Halleluiah. Halleluiah. A ngeih zaw halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah Topa in ah nipi khal khat sung tawntung sepna bawlna heksuk hektonate ah haksatna buaina om thei hi ta mah leh Topa in ah kem in ah tuni ama bawlsa nipi siangtho sungah ama maipha zong khawm ding in ah Topa in hun pha hong pia ahih man Topa tungah lungdam ko khawm ding. I vekin ding to ni. Halleluiah, halleluiah. Ei hoihna hang hi kei, Topa in ah a tate a kapei itna tawh hong it in ah, ei hoih loh laitak nangawn in zong in ah, bangmah hih theih loh laitak nangawn in ah, ama maipha i zon zawh loh laitak nangawn in ah, i kisap bangbang, i nget bangbang hong pia in ah, hong piak hak hun om a, hong piak baih hun om hi. Halleluiah. Hi ta mah leh Topa in ah hih mi gam mi lei ah sepna bawlna hi zong in ah Topa in mi nuai koih lo. Topa ama hoihnate tawh hong tuam den, nisim naisim hong makaih man Topa tungah lungdam ko hang. Halleluiah. Tuni in ah hih lai mun ah mimal kim khat ciat in ah i pai laitak in ah i haksatna om ding, i lungkhamna om ding hi ta mah leh Topa khut sungah, Topa khut sungah masa in ap ding hi hang. Tuni in ah hih lai mun ah na hong sem ding nang le kei hi lo a Kha Siangtho hi. Halleluiah. Amen. Tua Kha Siangtho muak ngiat ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. A masa in ah Topa tungah kiko ni. Topa, hih lai mun ah na Kha Siangtho nangman na hong sem ngiat ta in, nangman hong pulak ngiat ta in, tuni in ah kong puak van gikte hi zong, ka lungkhamnate hi zong hih lai mun ah nangman hong hopihna aw teng zasak ngiat in ci in ah khatvei Topa tungah kiko khawm in ah khatvei ki-apkhawmna nei lai ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. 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 Shalalalalala Topa. Oh, nangma khut sungah kong ki-ap uh hi. Halleluiah, Topa nangmah in ka lungsim ngaihsutnate nong thei hi. Oh, ka haksatnate nong thei hi. Hih lai mun ah kong puak uh van gikte nong thei hi Topa. Oh, van gik puak gim mite aw, ka kiang pai ta in. Lungsim tawldamna hong pia ding hi a ci pa Topa. Nangmah na hihnate Topa hih lai mun ah tuni in a thakin hong pulak ngiat ta in. Oh, halleluiah, na Kha Siangtho ka muak ngiat uh hi. Na Kha Siangtho ka muak ngiat uh hi. Na Kha Siangtho ka muak ngiat uh hi. Mikim nuntakna sungah Topa nangmah na hong sem ngiat ta in. Nangmah na lamdang takin na hong sem ngiat ta in. Nangma khut sungah a thakin kong ki-ap ngiat uh hi. Halleluiah, halleluiah. Oh, shalalalalala. Oh. Kha Siangtho. Halleluiah. Oh. Halleluiah. Halleluiah. Oh, shalalalalala. Lungsim kongkhakte hong in ah tuni Kha Siangtho muak ngiat ding hi hang. Kha Siangtho, Lau Kha Siangtho aw. Halleluiah, shalalalalala. Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mikim tungah hong kipua in aw. A keugaw nuntakna hong lawng aw, hong lawng aw. Gua bangin hih munah hong zu. Lau Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mikim tungah, mikim tungah hong kipua in aw. A keugaw nuntakna, a keugaw nuntakna hong lawng aw. Gua bangin, gua bangin hih munah hong zu aw. Kha Siangtho, Kha Siangtho aw. Nang loin bangmah hi thei kei. Kha Siangtho, Kha Siangtho aw. Nang lo in bangmah hi thei kei. Lau Kha Siangtho aw. Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah. Hih lai munah Topa Kha Siangtho nangmah in mun hong luah ta in. Amen. Halleluiah. Shalalalalala. Amen. A keu gawt nuntakna hong lawm aw. Kua bangin hih munah hong zui. Kha Siangtho aw. Kha Siangtho aw. Nang lo in bangmah hi thei kei. Amen. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi thei kei. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi thei kei. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi thei kei. Kua bang hong zulsuk ko, mei bangin hong khuang aw, huihpi bangin hong nuhhin aw. Kua bang hong zulsuk ko, mei bangin hong khuang aw, huihpi bangin hong nuhhin aw. Upna tawh pulak lai ni, kua bang hong zulsuk ko. Kua bang hong zulsuk ko, mei bangin hong khuang aw, huihpi bangin hong nuhhin aw. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho, nang lo in bangmah hi thei kei. Kha Siangtho aw, Halleluiah, nang lo in Amen. bangmah hi thei kei. Kha Siangtho. Kha Siangtho aw, Amen. Nang lo in bangmah hi thei kei. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi thei kei. Halleluiah. Tua Kha Siangtho awngin khut bengin pahtawi khawm ziahziah. Amen. Halleluiah. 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 Tua Kha Siangtho hi tuni lam hong lak. Amen. Hong damsak tua hi. Hong thahatsak amah Kha Siangtho hi. Halleluiah. Amen. Kha Siangtho tawh lamin ciang. Amen. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Kha Siangtho tawh la sa khawm. Hey! Kha Siangtho tawh la sa khawm. Kha Siangtho tawh la sa khawm. Aw nuam si, nuam si e. Kha Siangtho tawh thu ngen khawm. Hey! Ha! Kha Siangtho tawh thu ngen khawm. Kha Siangtho tawh thu ngen khawm. Aw nuam si, nuam si e. Ko teng kitai kei sawk ta. Amen. Ka khan kiteng ko khen ta. Amen. Ka natna teng dam siang ta. Halleluiah. Ko teng kitai kei sawk ta. Amen. Ka van kiteng ko khen ta. Ka natna teng dam siang ta. Halleluiah. Kha Siangtho tawh khut beng khawm. Hey! Kha Siangtho tawh khut beng khawm. Hey! Kha Siangtho tawh khut beng khawm. Kha Siangtho tawh khut beng khawm. Aw nuam sim nuam sim e. A siangtho tawh la in pian. Diam cia, diam cia, diam cia. A siangtho tawh la in pian. A siangtho tawh la in pian. Aw nuam sim nuam sim e. Ko nei kei ta, kei sawm ta. Amen. Ka van gik teng tawh khen ta. Ka natna teng damsiam ta. Halleluiah. Ko nei kei ta, kei sawm ta. Ka van gik teng tawh khen ta. Ka natna teng damsiam ta. Halleluiah. A siangtho tawh awng ziazia. Awng ziazia. A siangtho tawh awng ziazia. Aw nuam sim nuam sim e. A siangtho tawh nui ziazia. Nui ziazia. A siangtho tawh nui ziazia. Aw nuam sim nuam sim e. Ko nei kei ta, kei sawm ta. Ka van gik teng tawh khen ta. Ka natna teng damsiam ta. Halleluiah. Ko nei kei ta, kei sawm ta. Ka van gik teng tawh khen ta. Ka natna teng damsiam ta. Halleluiah. Kha Siangtho tawh lam in ciang. Amen. Amen. Kha Siangtho tawh lam in ciang. Hey. Kha Siangtho tawh lam in ciang. Hey. Kha Siangtho tawh lam in ciang. Aw nuam sim nuam sim e. Kha Siangtho tawh awng ziazia. Hey, hey. Kha Siangtho tawh awng ziazia. Hey, hey. Kha Siangtho tawh awng ziazia. Aw nuam sim nuam sim e. Ko nei kei ta, kei sawm ta. Ka van gik teng tawh khen ta. Ka natna teng damsiam ta. Halleluiah. Ko nei kei ta, kei sawm ta. Ka van gik teng tawh khen ta. Ka natna teng damsiam ta. Halleluiah. Ko nei kei ta, khat vei lai. Ko nei kei ta, kei sawm ta. Ka van gik teng tawh khen ta. Ka natna teng damsiam ta. Halleluiah. Ko nei kei ta, kei sawm ta. Ka van gik teng tawh khen ta. Ka natna teng damsiam ta. Halleluiah. Halleluiah. Hey. Amen. Halleluiah. Tuni in ah hong kihencip ko teng a suaktasak tua Kha Siangtho hi. Halleluiah. Amen. Gupna bukum hong pia pa hi. Halleluiah. Amen. Oh, sha la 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 la. Oh, yeah. Gupna bukim hong pia Jehovah Pasian. Amen. Dikna tawh hong tuam hong ompih tawntung Jehovah Shammah. Amen. Lungdamna Jehovah Shalom. Hong hausak hi, amen. Hong hausak hi. Na samna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a ding thupha lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topa hi teh hong ci leh. Topa hi teh hong ci leh pa hi teh. Hey! Topa nei teh hong ci leh a nei hi teh. Topa bawl teh hong ci leh hi pa hi. Vangliatna khempeuh hong pia zo. Pasian, Jehovah Rapha. Ama min a ding thupha lampi a hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topa damte hong ci leh, Topa damte hong ci leh a dam hi teh. Topan haute hong ci leh a hau hi teh. Si ding nading, si ding nading launa pan hong gum hi. Amen. Singlamteh tung hong thuaksak zo. Hong hausak hi. Haksatna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian, Jehovah Rapha. Ama min a ding thupha lampi a hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topa hite hong ci leh, Topa hi. Topa hite hong ci leh, Topa hite. Amen. Topa neite hong ci leh a nei hite. Amen. Topa bawl thei hong ci leh hi pah hi. Vangliatna khempeuh, vangliatna khempeuh hong pia zo. Hey. Hong hausak hi. Ka haksatna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian, Jehovah Rapha. Ama min a ding thupha lampi a hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topa damte hong ci leh dam hite. Topa damte hong ci leh dam hite. Topa haute hong ci leh hau hite. Amen. Sa la la la. Si ding nading launa pan hong gum hi. Singlamteh tung hong suaksak zo. Hong hausak hi. Haksatna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian, Jehovah Rapha. Ama min a ding thupha lampi a hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Upna ka pulak lai Topa damte hong ci leh. Topa damte hong ci leh a dam hite. Hey. Topa haute hong ci leh a hau hite. Si ding nading launa pan hong gum hi. Singlamteh tung hong suaksak zo. Hong hausak hi. Amen. Hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian, Jehovah Rapha. Ama min a ding thupha lampi a hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Hong hausak hi, amen. Hausak hi. Ka haksatna teng hong sik Jehovah Rapha. Hong damsak Pasian, amen. Hey, ha, hey, ha, hey, amen. Min a ding thupha lampi a hong kha Jehovah. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Hey. Nuam ung Topa, na Kha Siangtho nasemnate hang Topa. Halleluiah. Shila la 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 la. Bang a khin bang zing, dotna tang. Amen. Tung kiang na aw vive hi. Dotna tampi hong bawl, zai thanem in, lungsung hawm in, lametna khempeuh a bei ciang, mualte kinsak thei pa nang kawm thei hi. Hunpi tui ual a uk Topa, kulpi cimsa, kulkeute a hingsak kik pa. Ka mailam hunte na khut sung om hi, a panna le a tawpna Pasian, a tawntungin kong kisam den hi. Topa, a tawntungin kong kisam den uh hi Topa. Hey, Sehnel gam sung bang ka khualzinna Topa. Halleluiah, nangmah kong kisam hi. Sehnel gam bang ka khualzinna, itna siktui lunggulh hi. Topa, Topa, ka kha keu zel, ka kha keu zel. Amen. Shalalalalala. Gim le pam la khin bang zing, ka zan aw khempeuhte zong lungkiatna aw vive. Dotna, halleluiah, dotna om hang na Topa. Nangmah sungah lametna om hi. Amen. Hey, hey. Thanem in, lungsung mualte kinsak thei pa nang kong deih hi. Hunpi tui ual a uk Topa, kulpi cimsa, kulkeute a hingsak kik pa. Ka mailam hunte na khut sung om hi, a panna le a tawpna Pasian, a tawntungin kong kisam den. Mualte kinsak, mualte kinsak thei pa nang kong deih hi. Hunpi tui ual a uk Topa, Na min ka gualzawhna hi, ka hatna hi. Na kammal, na kammal ka galhiam hoih pen. Na thu in ka zui ding lampi. Na min in ka gualzawhna hi, ka hatna hi. Na kammal, yeah. Na kammal ka galhiam hoih pen. Na thu in ka zui ding lampi. Na min in ka gualzawhna hi, ka hatna hi. Mualte ginsa thei pa nang kong deih hi. Huihpi tui ual a um, kulpi cimsa, kukeute a hingsa kik pa. Ka mailam hunte na khut sung, a patna le a tawpna Pasian, a tawntungin kong kisam uh hi. Mualte, mualte ginsak thei pa nang kong deih hi. Huihpi tui ual a um Topa, kulpi cimsa, kukeute a hingsa kik pa. Mailam hunte na khut sung om hi. A patna le a tawpna Pasian, a tawntungin kong kisam den hi. Topa, amen. A tawntungin ah Topa nangmah kong kisam. Amen. Sehnel gam sung bang ka khualzinna sungah Topa, tui duh tangtangin ka om laitakin ah Topa nangmah in, aw, suangpi panin tui a phulsak Topa nangmah na hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. Haksatna sungah Topa nangman, aw, nong hopih a na hoihnate a thakin nong muhsak den manin Topa lungdam lua ung. Amen. Amen. Halleluiah, halleluiah. Topa nangmah nong makaihna hang bekbek in ah Topa, 2025 Topa tuni ciang nangmah in mi gam mi lei ah Topa ka om uh ciangin Topa, kim le pam ah thusia lasia, aw, lauhuai theihna, patau theihna tampi om hi ta mah leh Topa nangmah in, aw, nong makaihna hang bek man tuni ciang tung ka hih manin Topa nang tungah lungdam thu kong ko uh hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen. Shalalalalala. Nangmah kong pahtawi uh hi. Oh, halleluiah, a sang pen muah Topa nangmah kong uh hi. Oh, shilalala. Mualte ginsak thei pa nang kong deih hi. Huihpi tui ual a uk Topa, kulpi cimsa, kukeute a hingsa kik pa. Ka mailam hunte na khut sung om hi. A patna le a tawpna Pasian, a tawntungin kong kisam den hi. Topa, amen, halleluiah. Topa, lungdam ung. Hon na nipi siangthote sungah Topa, nangmah in na hoihnate a thakin nong pulak manin lungdam ung. Na hoihnate a thakin nong muhsak manin lungdam ung Topa. Tu-in ah ka zat lai ding hun sungte ah zong Topa, na Kha Siangtho in la lamdang takin hong makaih ngiat ta in. Amen. Ka zak ding uh late ahi zongin, thute ahi zongin Topa, lasa dingte a kipan Topa nangmah in, aw, a vekin Topa sathau nilhsak inla Topa, tuni hih lai munah hong pai malkim khat ciat a ding Topa, ka pai lam uh tawh kibang lo, ka ciah lam uh a nelsa in ciahsak ngiat ta in. Amen. Jesu min tawh ka muang ngiat uh hi. Amen. Halleluiah, halleluiah, lungdam ung. Tu ciangciang nong makaihnate hangin lungdam un. Ka maingat hun khempeuh na khut sungah Jesu min tawh amen thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. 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 September kha kaltawpna ciang dong Topa in hong tonpih in ah, kim le pam ah thusia lasia, thu tuamtuam om ta leh Topa in ah tuate sung panin ah eite hong kem in ah tuni-in ama maipha cidam takin ah hong zongsak i biak Pasian khatvei khutbetna tawh pahtawi khawm pi ziazia phot lai ni. Halleluiah. Halleluiah. September kha kaltawpna ciang dong kha kua sung tawntung hong tonpih Topa tungah lungdamna in ah kua vei halleluiah cih tawh tuni-in ah khat vei vaimawhna nei phot hang ei, nei phot nuam hang ei. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Nakpi-in. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi khawm siahsiah lai ni. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam hang. Tuni-in ah nopci takin ah, mate, nel takin ah phatna biakpiakna hong makaih worship team te khat vei khut benna tawh pahtawina pia khawm siahsiah lai ni ei. Halleluiah, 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 halleluiah. Na sia ei, na sia ei. Huai tuni bang ni ai ta? Hei, Sunday School CED nipi hi in ah, tuni-in ah ei a dingin ah, mate, i ni thupi mahmah khat ahih manin ah, tuni-in ah hih bangin ah ni thupi nite ah a thasia let lo takin ah pulpit te hong zemsak Sia Kim Tawng dingsak ni in ah khut benna tawh pahtawina pia khawm siahsiah ni. Guai, khut benna tawh pia khawm siahsiah ni. Sia Kim Tawng koi a le? Koi tai man a le? Hei, zunbuk lamah pai pak hi in ci. In ah, nakpi takin ah lungdam mahmah hang cih maw, tua i lungdamna pulak nuam hang. Tua tak ciangin ah, tuni i ngensa mah bangin ah CED nipi ahih mah bangin i naupang khempeuh, naupang khempeuh hong ding vua leh khat vei naupang teng khut benna tawh muak khawm siahsiah ni. Naupang teng, naupang teng. Puan silh khempeuh maw, puan thak silh khempeuh. Hei, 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 ding vua, ding vua, ding vua, ding vua, ding, ding. Hei, khut benna tawh pia, khut benna pia, pia, pia. Hei, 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 hei. Hei, na sia ei, na sia ei, na sia ei, lungdam ei, lungdam ei. In ah naupangte, tuni-in ah lawp thei mahmah in ah, tuni-in ah puan zong nasia mahmah, puan zong hoih mahmah in ah, tuni-in ah hih bangin ah naupangte a pilna, a siamna, a theihna uh sit het lo in ah, pau het lo, phun het lo takin ah Pasian a itna tawh hong makaihsak ahi siamahte zong a thum in ah hong ding henla, mipi in khat vei khut benna tawh pia khawm siahsiah ni guai. Hei, na thum vua, na thum vua hong ding vo, na thum vua. Hei, ngai nu, siama ngai nu, hei, na thum vua. Hei, khut benna pia khawm siahsiah, pia lai, pia lai, pia lai. Hei, lungdam mahmah hang ei, lungtu kik vo le. In ah amaute in ah a pilna a siamnate uh sit het lo in ah, itna veina tak tawh naupangte hong makaihsak ahih manin ah, tuni-in ah nakpi takin ah hih CED nipi ah pahtawina i pia hi. In, bek tham lo in ah tuni mun tuamtuam panin ah hong kikhawm pawlpi mi a kuamah peuh Topa'n a thakin ah thupha hong pia henla, tunipi ZBCM Mission biakinnpi sungah khatvei kong kikhop nai ci om khak leh hehpihna tawh nopna muat hong ding unla, pawlpi in ah nasia takin ah hong muak nuam ing cih tua pulak nuam lai hang ei guai. Khatvei kikhopna ci ei sung i om kha hia? I om khak leh khut benna tawh muak siahsiah ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Hei, hei, lungdam hang ei, lungdam ei. Tuni mate, nasia takin ah phatna biakpiakna hong makaih, nel takin ah hong makaih sanggampa min kingen henla, tu laitak omna. Ka min pen Kimpi maw, ka minpi pen Ngo Lam Kim hi na. Tu laitak pen ka nasepna ara Damansara hi. Damansara pan maw. Oh, tangval lai maw, cin nguak ten. Tangval lai. Ka lai sai tangval lai, cin khut benna tawh muak siahsiah ni guai. Nakpi takin lungdam hei, tua ciang nungah. Na min le mate, tu laitak na omna. Nasia takin a kimeiset dih vo. Hello. Kei pen ka min Kap Mang. Hong meiset ziau ding ka lawmte hi na mate. Amah pen Khualpu hi na, amah pen Muangpi maw. Ko teng na sem khawm. Tu laitak kai uh ara Damansara om ung. Oh, he, tangval lai vive maw? Nih val lai, khat val nawn lo. Ka lai sai, lungdam hang ei guai, pawlpi in nasia takin a khut benna tawh muak khawm siahsiah ni ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam hang, tuni in ah nipi sim a hong pai a khual tual panin ah, Topa maipha zong in ah sum le pai tampi tak bei ding hi ta leh, tuni in Pasian it in ah hih bangin ah Topa maipha zong ah hong pai, tuni maithak i muakte hi ta leh hong kikhawm pawlpi mimal kim Topa'n a thakin ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. In nakpi takin ah lungdam hangin, den tak ciang kikhop man ciangin zong nasia takin ah an le tui zong kivaihawm in ah a diakin ah an le tui hong piakhia Pa Khai Cite innkuan hong ding henla, khatvei pawlpi in ah lungdamna na khut benna tawh pahtawi khawm zen ei guai. Hei, halleluiah, halleluiah. Lungdam ei, lungdam ei. Hei. In ah, Nu Vung Boih hong kikhawm thei nai lo hi in ci-in ah tu kal sung amau nau dam lo maw, a neu pen minthang dam lo inah zato na na tung inah zan khat na na tung inah zan khat khit tak ciang tu laitak guai naupang dam lo tam mahmah ahih maninah i naupangte a diakinah naungek te bang hoih takinah i kikep ding nakpi takinah thupi ding hi cih tua zong pulak nuam hang. Nung tukal sungin amau zato na na tung inah zato a zong dam lo, tulai dam lohte pen koi dan hiam cih leh sungpai lua cisa tua tawh kizom inah dam lo tampi tak na na om inah zato a zong mun pen awng het lo inah tuate sungah amau zong a na tung kha hi inah ahi zong inah thu kingetsak inah Topa inah cidam takinah inah inn lam hong zuansak kik thei in dam siang lian nai lo ahih maninah tua zong pawlpi inah i mimal nuntaknate sungah mate thungetna i phawk ding cih tua nutate maw minthangte nuta zong nakpi takinah phawk hang cih tua pulak nuam hang ei. Amau zong hong kikhop zawh loh hanginah lai paninah hong na en ngel ding ahih maninah tuni-in hih lai panin i phawkna pulak nuam hang ei. Inah lungdam mahmah hang inah tuni CD nipi hunte sungah hun khempeuh ah mate hong makaih ding ahi Siamah Ngai nu hong ding hen la, khat vei khutna tawh muak khawm zian ei guai. Ding photphot hen uh. Hei lungdam inah tua kik phot lai uh. Tua cianginah dentak cianginah Pasian kammal tawh nasia tak le nel tak a hong makaih ding ahi Korea pana hong pai ka menta mi hong ding hen la, koi amah le. Oh, bual lam a lut laitak tawh kituak inah. Hei, dentak ciang hong dintak cianginah ka laisai ua. Ken Korea pan a sa takpi veng na cih khak le hi lo hi. Siapa zi hi cih na ciaptehsak un maw. He cih na nong pia lo nong hang inah. Lungdam ei, tua i hunte kipan ding hi ta, naupangte zong lawp thei mahmah, zani zong hih lai rehearsal nasia takin a bawl. Inah tuni inah naupangte i muakna le hun khempeuh hong makaih ding siamahte i muakna inah khat vei khut bengna tawh mipin beng ziahziah inah muak ziahziah ni le, hun khempeuh amau pia ni le. Halleluiah. Nuam, nuam hia? Nuam mate. Tuni worship nel tak ang makaihsak maw, worship team te ahi zonginah, Kha Siangtho ahi zong mate. To, lungdam mahmah hang ei, ong makaih Kha Siangtho le worship khangnote khutbetna tawh a thakin khatvei muak kin ni. Nasia lua. Tuninah CED nipi ah mate etlawm takin ah a nungah naupangte i muhnop a sak theih theih dia, a etlawm thei dia ang zem mate, Sia Kim Tawng, Sia Kim Tawng zong koi khatvei dingsak ni, khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Sia Kim Tawng hi mah lamah, lungdam mahmah, lungdam mahmah ei maw. Tuni hih banginah mate CED nipi sungah CED te hun nuam takang pia maw, kilawm takang pia, upa makai siate tungah zong nakpi takin lungdam mahmah ci gen nuam masa hang. I hunte pai pah ni maw, pai pah ni na, a masa inah Lai Siangtho simkhopna, Lai Siangtho simkhopna Siamah Dim Nu in hong nei dinga, tua khit cianginah Sunday School te group exchange, Lai Siangtho kam ngah simna hi dinginah, ciang kum nawn lo ding, siamahte zong kahto ding, naupang teng khempeuh thupha piakna maw, assistant pastor Siamah Vungpi in hong neihsak suak ding hi maw. Tua teng a kizomin a sam hi pah ni le, khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Tuni simkhop ding Lai Siangtho mun ahih leh Thuhilhkikna a lian 6 a neu 1 pan 9, laimai 163na. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 1 pan 9. I mu kim tek a leh i sim ngei dan mah inah ken hong sim masa ning inah, tua khit ciang a ban hong zom unla a tawpna simkhawm ni. A thulu, a thupi thupiakna. Tu-in luah dinga na paina gam uhah na zuih dingun note le na tapate uh le na suan le khakte un Topa note Pasian thukhamte le a thupiakte na zuihna uh tawh amah na zahtak theih nadingun Topa na Pasian un na nuntak tawntung uh na zuih dingun kei a hong sawn, kei a hong hilh sawnsakte in hih thupiaknate, thukhamte le ngeina kipte ahi hi. Tua in na khan uh a sau theih nading ahi hi. Israel-te aw, za un, Topa i Pasian in Topa khat bek ahi hi. Tuni-a no kong piak hih thute na lungsim uhah om ding hi. Na khut tung uhah lim dingin tuate na hen ding uh a, na mitte uh kikalah tuate pen talsuante bang hi ding hi. Simkhawm ni. Na inn kongkhak khuam tung uh le na kongpi uh tungah tuate na gelh ding uh hi. A simkhia mimal kim Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Naupangte group song khutbetna tawh muaksak ziahziah vawle. Hello, hello, mic check. Ai le, Topa zahtakna tawh i lute kun in ah, naupangte a dingin ah gingkhian thungetsakna nei pah ni. Itna sang pen tawh hong it in, mihingte ka lungsim ka ngaihsutnate uh, Pa Pasian aw, kikhel thei zel mah leh na itnate kikhel ngei lo. Nong it tawntung a, nong thuman tawntung manin na tungah lungdamna kong ko masa uh hi. Tuni in Pa Pasian aw, Malaysia ZBC Mission pawlpi ah tuni CED Nipi Sunday a khatveina pawlpi a dingin tuni in hun manphate nong ngahsak manin ka lung uh a dam hi. Na tate thupha na hong pia Topa, naupang note nangmah in nong cing nong kepsak a, cidamnate na hong piaksak a Topa, tuni nangma thawhkik ni Nipi siangtho ni, amau a dingin a special i vuah Topa, tuni in ah naupang hizah nong kaikhawm a, nangmah phat, nangmah kammal sim na tate a thakin ah nangman thupha hong piaksak ta in. Na kammal Paunak Lai Siangtho 22 gukna sungah naupang khat neu lan lampi man tawnsak lecin a teek nawn lampial nawn lo ding. Na kammal tungtawnin nangmah kammal tawh kipattahnate hitaleh, hong pattahsak sia siamahte hitaleh, nangman a kibangin thupha hong piaksak inla, a sin uh na kammalte, na thu le late nuntakpih ngiat a, na vantung gam khaici banga amau sinsung lungsungah a paisuah paitohna vuah a khan tawntung a po ngiat dingin ah Topa nangman a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. A lungsim a kha taksa uh dam henla, a neu tung vuah patin nangma lungdamna thu sungah nuamsa henla, aw nangmah Jesu Khazih Gumpa Honpa hong sang paih tanote le Topa aw nangma Khazih kumpi gam a dingin Topa a kizang ngiat tanote a suak ngiat dingin hih lai munah hong ding tanote Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Hong hilhsak sia siamahte zong thupha hong piaksak in, kha pilna, taksa pilna, lungduaina, itna, deihsakna tawh Topa citak takin a sem zo ngiat dingin muvanlai thang kuatsak inla Topa nangman sia siamahte thupha nong piaksak nading na hehpihna kong ngetsak uh hi. A diakdiakin Topa hong kepsak makaihsak dan ahi Topa nu le pate zong thupha hong piaksak inla, tate itna tawh lamlaka pattah a nangma deihna bangin Topa a hilh zo ngiat dingin nu le pate tungah zong kha taksa pilnate a hong pia in cin na hehpihna kong ngetsak uh hi. Pilna siamna a zonnate vuah zong thupha hong piaksak inla, mite tawh kilamdang ngiat henla, Topa Pasian aw nangma mizat muanhuai, mipil misiam, mi minthangte min a kilawh ciangin a neu pen pa lian pen dong hih lai munah hong ding na tanote min a kilo ngiat dingin Jesu na min tawh thupha pian thu kong ngetsak ngiat uh hi. Tuni in Topa Pasian nangmah kiang pana hong pai hi Solomon tungah pilna pia Pasian nangmah na hih manin pilna, cimna, thutheihtelna, a sia a pha khentel theihna hong piaksak inla, a khan tawntung uh nangma thupiakte zui a, nangma deih banga nungta a, nangma a dingin Topa a nuntakna uh siangtho taka a zang ngiat tanote a suak ngiat nadingin tuni in a thakin ah amau nipi a thupha pian thu kong ngetsak ngiat uh hi. Pa Pasian hunte hih ciang nong zawhpih lungdam ung, a maban uh om laite Topa, action piak nading, drama piak nading, Lai Siangtho kammal sim nadingte a kipan thupha hong piaksak inla, hih manphate ciamteh ngiat a, nuntakpih a khanpih ngiat a Topa nu le pa a ding kipahna, pawlpi a ding lungdamna le na minthanna tanote a suak ngiat dingin naupang note a thaka thupha na hong piaksak ding na hehpihna kong ngen uh hi. Na Lai Siangtho Late kammal sungah naupang note phatna aw a sang a ci Pasian na hih manin naupang note mahmah hih lungsim siangtho laidal kang bang naupangte nangmah a thaka thupha na hong piaksak a, na hoihna lamdang, na vangliatna lamdang tawh hong tuamsak a, lungsim kha taksa damna bukim na hong piaksak ding lunggulh in, hih bang thute kong nget tak ciangin kuamah min dang suang het loin sihna liankip zo la thokik hong gumna Tapa Jesu Khrist min siangtho suangin naupangte a ding thu ngetsakin thupha pian thu kong ngen uh hong sangin kong biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei. Lai Siangtho hong simsak siamah Dimnu ahi zongin ah, Sunday school te a ding ahi zong, siamahte a ding ahi zong, thu ngetsak siamah nu tungah nakpi takin i lungdam mahmah hi. Hih program dan in ah a banbanin paisuk ning in ah, tu-in ah a ban zom in ah, thuzaksakna maw, thuzaksakna department kim panin sam ding a, tua khit ciangin ah ZBCM nute, melhoihte maw, nupite, tua ciangin ah, tua gel a kizomin sam phot ni maw. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Siam mahmah ei mate. Mel en, la siamte pen a mel en leng kithei ziau a cih dan a ZBCM nupi mel hoihte a mel en leng kithei ziau ei mate, a siam dan uh siam thei mahmah ei. Khat vet khut bengna tawh muaksak lai vawle. Na sia lua, amah phat zo, Topa phat zo semsem ding a nupite Topan thupha hong piaksak hen. Tu in ah a ban zom in ah Lai Siangtho kam ngah simna hi ding a, khatna ah Munciangte unau maw, a khatna Munciangte unau, tua ciang Sianhuai, ciangin ah Moses Muamuan, ciang Deihcingte unau maw, a banban ang pai un maw, khatvei gen lai ding, Munciangte unau, ciang Sianhuai, ciang Moses Muamuan, ciang Deihcingte unau maw, tua khit ciangin ah action song group khatnate maw, action song group khatnate, tua khit ciang Sunday school lam pan maw, Siama Dimnu tung panin ah lungdam koh thugenna maw, tua teng a kizom in ah a ngai dimdiam hi ni le, Lai Siangtho hong simsak ding ahi zong, action piah dingte ahi zong, khutbetna tawh nasa takin muak ni le. Lai Siangtho kam ngah Late nambat 117, tang 1 pan tang 2, a thulu Topa phat un. Tang 1, minam khempeuhte aw, Topa phat un. Minam khempeuhte aw, amah phat un. Tang 2, bang hang hiam cih leh eite hong itna lian mahmah a, Topa thutakna a tawntung hi. Topa phat un. Lai Siangtho kammal, Efesa lian 6, a neu 1 pan 4, a neu 1. Tate aw, na pate uh thu na man uh, Khristian nekna hi a, ahi mah ahi. A neu 2 pan 3, thupiakna lian khat hi. Na nu na pate zahtak in, cihna hi a, khamna thu tawh kizom pah hi. Zahtak le cihna gah ding hi, thu hoih in leitungah na khanna sau ding hi, ci pah hi. Nahum lian 1, Late nambat 30, tang 1 pan tang 6. Topa pen tumangah kei hong hinpa hi a, bangmah a kisam kei ning hi. Lungnuamna ah kei hong lumsak a, tui hiangah kei hong paipih hi. Ka nuntakna tha hong limsak a, bangmah minthanna dingin thunam lampi ah kei hong khai hi. Ka mel tuipi sung nangawn khai hi. Ka lau kei ning hi. Bang hang hiam cih leh kei tawh nangawn khawm a, na mawhtum le na ciangkhut in kei hong lungmuansak hi. Ka galte omna mai-ah kei hong in, a lungli a kulutte tawh a hai a limlal ding. Hawlna le hehpihna in ka san tawntung in, a lui taktak ding a, Topa inn sungah ka om tawntung ding hi. Late nambat 133, tang 1 pan tang 3na. Late nambat 133, tang 1 pan tang 3na. A thulu sanggam pumkhat hihna a nopna. Tang 1na, en un, sanggamte pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzah in hoih in nuam ahi hiam. Tang 2na, Tua pen a puanngawng tungah Aaron khamul kaisuk zui-in a lutung panin a taksuk sathau manpha tawh kibang hi. Tang 3na, tua pen Zion mualte tungah a kia Hermon mual pana hong piang daitui tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh Topa in nuntak tawntungna thupha tua munah a pia hi. Halleluiah. I ngaklah mahmah hi CED Sunday te. Pasian in ah cidamna tengte in ah hong zangsak theih man ah ama min siangtho i phat masa hi. CED lam panin ah lungdam kohna kong gen ma in ah ko naupang pen pongman ong kah pen 41 pha in ah maw. Numei pen 28, pasal 13 le pawlpua pan a ong kah mi thum, siamah thum pha thei ung. Hi in ah a neu deuhte pen kah zel, kah lo zel ahih tak ciang a ko pen min khum lo ka hih ciang maw. Na min ka khum uh pen 41 pha thei hi. Hi in ah a masa in ah pawlpi kipat pan kipan in ah tuni ciang dong kal khat khit kal khat ong tonpih in ah, sia siamahte hi ta leh, sang naupangte hi ta leh, damnate ong pia in ah tuni ciang dong gualzawhnate ong pia ong tonpih i biak Pasian tungah lungdam i ko masa hi. A nihna ah naupangte pil ding, siam ding, hoih ding deihsak in ah, hih church education ci in ah ong vaihawm khe pawlpi camp siate zong, upa makaite zong in ah ong vaihawmnate hang zong lungdam. Tua khit banah naupangte ong kha tangtang de, pawl sung pawlpua pan a ong kha nu le pate tungah zong CED lam panin ah lungdam ong ko ung. A thumna ah tuni i nek ding ong pia ahi upa khaicite tungah lungdamna lian mahmah in ah, den a kidingsak khin ahih man ah dingsak nawn dah mai ning in ah, amau innkuan Topa'n thupha ong piaksak ngiat hen la, ong bawlsak ong huansak de upa Pa Khai le Pa S Muang, upa S Muang tungah zong CED in ah lungdam mahmah ung ci in ah lungdamna ong ko ung. Tua khit ciangin ah a lina ah tuni naupang Tuni naupangte zong koi zong etlawm taka ong zem pawlpi mi tungah zong Pawlpi tungah zong lungdam mahmah ung. Ko naupangte kibang in ah ka silh tak uh ciangin ah etlawm mahmah ka hih manin ah no tungah lungdam ong ko leh, tua bek tham lo in ah ko siamah teng bang de etlawm takin ah hoih pen tawh ong zem nupite tungah zong lungdamna ong ko phapha nuam lai ung e. Topa'n thupha ong piaksak ngiat ta hen. Tua bek tham lo in ah hih uniform ong vansak pen sum le pai bangmah, datsi man khawng ahi zongin ah bangmah ong la ngiat lo in ah ong vaihawmsak, ong vansak siapate innkuan tungah zong nakpi takin ah lungdamna ong ko ung. Topa'n thupha ong piaksak ngiat ta hen. A ngana ah tuni biakinn etlawm taka ong zemsak de siamna talent tampipi a nei ahi Sia Kim Tawng tungah zong lungdam mahmah ung. Tua ahih manin ah CED min tawh in ah a cihtak lo hangin ah, a cihtak vet lo maw, iPhone 17 Pro Max khawng a lei nang pia nuam ka hih manun ah tua ong piaksak nading in ah siamah Nenpi zahtakna lianpi tawh i sam ah ong sangsak ding in ah Sia Kim Tawng in ong sangsak leh. Lungdam lua ngei bangin ah de siamna talent tampi a nei mi kician mahmah khat maw, Pasian in ah mission, ZBCM mission ang piak manin ah angtang mahmah hi hang, kisapna ah kisam zel in ah amah zong thalawp takna ang sepsak zel ahih manin ah Topa'n a siamna talent-te a pungsak semsem zo ding thupha ang piaksak ngiat ta hen. A tawpna ah ko naupangte pen lam nuam diak nuam zel in ah tua dan tak ciangin ah media-te mah, media-te la khawng kihong sak zel in ah tua media-te tungah zong Sunday School min tawh lungdam ong ko ung ci, lungdam ong ko ung. Hi in ah gen ding lungdam ko ding a kilawm gen khak lo, a kim a tawl mi khempeuh Topa'n a sah tampi in ang thuksak ta hen. Amen. Lungdamna mate, lungdamna vive hi. CD panin ah mate, lungdamna hong pulak, siamah nu zong Topan thupha hong piaksak hen. Tu-in ah a banah i pai ding a, a patna, a banah Mawinu, Mawinu in ah A pan Z mate, Lai Siang A pan Z hong sim nang nei ding maw, Abraham a cihte. Hi-in ah Mawinu i sam ding a, tua khit ciangin ah group nihnate maw, group nihnate action na kiging khol unla, tua khit group nihnate zom a, it nuam tawh maw, it nuam tawh a kizom tua teng sam ni. Tua khit ciangin ah sumpi donna maw, sumpite na, sumpi donna i nei ding a, sumpi hong donsak dingin ah upa a kisehsate hi ding a, sumpi hong apsak ding siapa le sumpi don sungin ah worship team ten la hong makaih ding maw. Tu-in ah a masa in ah Mawinu pai o le. Khutbetna piaksak vua le, khutbetna nasia tak. A, Abraham ta pen am, B, Bethsaida, thim lam la, C, Chia Fung Kuan, Sa Zui Tan, D, Dong Ba Pa, Mi Khem Pa, E, Enawa, Fa Sia Wan, F, Fa La Lu Tan, Sa Lu Tan, G, Gi Nawn La, Mu Ta Pa, H, Hei Mei Khu, Khim Na Khu, I, I Na Lo, Lei Ba Lo, J, Jesu Bek, Lam Kha Bek, K, Kam Sa Te, Te Lo Te, L, La Sia Cho Po, Pa Sia Cho Po, M, Mi Ni Te, Q, N, N, L, La Pa Pa, Som La Pa, O, O Ni Muan, Fa Ton Bam, P, Bo Pi Khat, Lum Ki Khat, Q, Khuat Te Sa, Holy Pa, R, Lep Cha Un, Na To Un, S, Si Bo Lo, Mu Ma Yo, T, Ti Bu Na, Si Khom La, U, Um La To, Ti Na Lo, V, Fa Tu Tam, Fa Ta Tam, W, Wan Na Ta, So Na Tun, S, Tisma Poi, Lum Ta Poi, Y, Te La La Pasian, A, Te Pasian, Z, Su Le Sa, Sa Te Na, Pas Te Ta Pe Ta Ta. Group nihna teng pai vua le, Mawinu pai. Action ma. One, two, one, two, three. ဒီလောကမှာ လူဖြစ်ရတာ အမှန်တကယ်တော့ မဟုတ်ပါ။ ဘုရားရဲ့ ကြံစည် ကျွန်တော့်အပေါ် အလွန်ကြီးမားတယ်။ အသက်ပေးချစ်သူ ဘုရားမြတ်အတွက် သင်ဘာတွေလုပ်ခဲ့လဲ။ ခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ် ခွန်အားပေးသူ ကိုယ်တော်ပဲလေ။ ဆည်းပူးခဲ့သမျှ ဖြစ်တဲ့ပညာ ပိုင်ဆိုင်ခဲ့သမျှ ဥစ္စာများ မျှော်မှန်းခဲ့သမျှနဲ့ ပန်းတိုင်များ ဆည်းဆာခဲ့သမျှနဲ့ တွေးခေါ်များ ကြိုးစားခဲ့သမျှနဲ့ လုပ်ဆောင်မှုများ ကိုယ် Khai le sumpi apna nei nin guai nuam i sa hia, naupangte thupi sa hia guai. Khat vei khutbetna tawh pahtawina pia khawm ziahziah lai ni ei guai. Lungdam ei. Inah tuni inah Topa ading inah Pasian bia ding, Pasian phat ding, Topa pha zong khawm ding inah i pai laitak inah i pumpi bek hi lo. Topa nong piak ahi sawma khatte ahi zong inah, citpiak sumpite a kipan ahi zong inah Topa tung apna nei nuam hang. Topa kammal Lai Siangtho simna mun khat nei ni. Na neihsa le na anpal tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansalte an tawh kidim dinga, beel dimlet in lenggahzu na nei ding hi. Leitungah a om gun le kham khempeuh keima a ahi hi. Thungetna nei ni. Itna vangliatna ukzawhna tawh kidim a kote nisim naisim ka nuntaknate hong kemin, Pa Pasian, kal khat khit kal khat sepna bawlna zonna vainate ah nangman thupha hong pia inah, tuni inah Topa a diak inah ZBCM Topa ni thupi CD Sunday te nuamtak inah nangman hong tonpih inah hih ciang hong kalsuanpih Topa na tungah lungdamin nuamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Nangmah bia ding, nangmah phat ding, nangmah pahtawi dingin, nangmah maipha zong dingin ah Topa nangmah biakinn siangtho sungah kong pai laitak un ka pumpi bek hi lo inah Topa nangmah in Pa Pasian nong piak thupha sepna bawlna zonna vaina panin ah ka ngah uh. Aw thuphate, sawma khatte, citpiak sumte, mission-te, anphamte, lawmbawmte Topa nangma mai-ah khatvei Topa pia thei dingin ah Topa hunpha nong piak manin na tungah lungdamin nuamin min siangtho kong pahtawi uh hi. Pa Pasian, a khia mimal kim tungah nangma kammal om mah bangin ah Topa nangma hehpihna thupha, aw muh theih thupha, muh theih loh thupha, van thupha, lei thupha Topa a henin a tahtah a sanna uh nangman hong suaksak inla, aw a kizet a kizeknate ah zong na minthanna, na gamzaina sumte nangman hong suaksak ngiat ta in. Nangma mainuai hih sumte kong ap uh tak ciangin kuamah mindang suang het lo, sihna len zo lo thokik ka Topa Nazareth khuami Jesu Khrist, nangma min siangtho suangin, nangma khut siangtho suang hih sumpite apin thu kong ngen, hehpihna sang kong biak Topa Pasian. Amen. Mialak tuipi pan kiko in khuavak hong tak un ci, khuamial sungah a cimmawh mi tampi in khuavak hong puak un ci. Tangsak ni, nuamna thupha khuavak tangsak ni, mun khempeuh ah tangsak ni, nuamna thupha khuavak tangsak ni, dawng a lo hi. Macedonia gam pan nasepna aw in khuavak hong puak un ci. Singlamteh mai-ah i biakna kiusukin i khuavak va puak ni. Tangsak ni, nuamna thupha khuavak tangsak ni, mun khempeuh ah tangsak ni, nuamna thupha khuavak tangsak ni, dawng a lo hi. Jesu hong hehpihna min a kimna ding tangsak ni, tangsak ni. Khazih lungsim bang kimu kawikawina ding tangsak ni, tangsak ni. Tangsak ni, nuamna thupha khuavak tangsak ni, mun khempeuh ah tangsak ni, nuamna thupha khuavak tangsak ni, tawlnga lo hi. Jesu kimna ding tangsak ni, tangsak ni. Khazih lungsim bang kimu kawikawi nading tangsak ni, tangsak ni, tangsak ni. Nopna thupha khua bang tangsak ni. Mun khempeuh ah tangsak ni. Nopna thupha khua bang tangsak ni. Tawlnga lo hi. La hong sa suak mahmah dih ka hiam. Lungdam mahmah ei, piakkhiatna tawm a a pang mimal kim Topan thupha hong piaksak hen. Tuna a ban i zop mai-in maw, i ban a zop, i zop mai-in ah khat gen vat nuam ing ei, thuzaksakna maw, dena ding kha vat lo ka hih cianga. Tuni-in ah mate hih danin ah etlawm takin na mai vuah ka hih, hoih nong sa uh hia tuni zilzial? Hoih lua mate, kei le kei zong hoih kisa peuhmah e, ki-en en mai maw. Hih bangin ah ka hoih theih nading mate, ka etlawm mahmah theih nadingin ah tuni hih bang uniform hong guan maw, WF te, numei mak, numei kipawlna pan mate, hih bangin ah i nik le puan tuni a siamahte silh pen WF te vaihawmna tawh i hong hoih hi ung maw, tua hong gen nuam hi ing ei. WF te tunga, numeite tunga nakpi takin lungdam mahmah, lungdam mahmah i kam tawh bek gen le hangin ah i a kicing lo tawh kibangin bang le bang le mate, hihte pen i lawmbawm anphamte sung panin ah mate, i khiat pek khat, 10, 20 i khiatnate tungtawn panin ah na hoih tampi tak mate, siamahte a dingin ah hih bangin ah a sem zo i hih manin lungdam mahmah hih manin ah lawmbawm hong khia mate, nute tungah nakpi tak lungdamna pahtawina pia nuam i hih manin maw, i a mai-ah sam in ah le mundang, nidang hi le pen letsong kipia in ah a mai-ah kisang mate, khutbetna tawh. A hiang tuni pen ko na mai vuah hong silh pah ziau ka hi uh cianga tua dan letsong san theih cih bang om lo hi ciang maw, numeite tungah i lungdam mahmah maw, numeite na, numeite zong nupi, siamahte tungah mate, letsong a piak tang hi dan, a na khat tang in ah ci-in ah nute khempeuh hong ding un la mate, pate khempeuh in ah khangnote khempeuh khutbetna hong piaksak vo. Nasia takin ah, tuni nute khempeuh na uniform hong guan, nute khempeuh ding vo, ding vo nute. Tuni lungdam mahmah e, hih bangin mate, lungdam ei le na tu kik vo nute. Hangin ah ko siamahte hih bangin a hoih zilzial na mai vuah hong dawk zilzial hi ung cih gen phapha nuam ing ei, lungdam mahmah e. Tuna a ban i zom dinga Lai Siangtho tang thugenna maw, Lai Siangtho tang thugenna i pai dinga khatna ah Muan Dik, tua ciangin ah Sawmtung, Muan Lal maw, amau teng thum a kizom in ah Lai Siangtho tang thugenna hong nei dinga, tua tawh a kizom in ah Hoih nute unau in maw phatna langsa ding, tua teng a kizom in a ngai hi nei le a tate le Kha Siangtho khutbetna tawh pia khawm ziahziah ni ei, khutbetna tawh. A thulu: Leitung le mihing piansakna, Adam le Eva tangthu. Nidang lai pekpek in vantung le leitung a pian ma bangmah om ma-in Pasian om khin hi. Tua le Pasian in vantung le leitung baihno takin a piangsak hi. Hih i muh theih nate, ni, kha, aksi, ganhingte le muh theih loh huihte cih dan a tuamtuamte khempeuh amau om nading mun ciat ah koih in zat theih pah dingin a bawl hi. Vantung vasa a tuamtuamte koih in, leitungah singkung lopa le ganhing a tuamte koih in, tui sungah ngasa nam tuamtuamte a koih hi. Leitungah om nate, vantunga om nate khempeuh A bawl khit ciangin lei pan mihing bawlin nuntakna hu a nak pan muam a, Adam hong suak hi. Adam kia bek om ding Pasian in hoihsa lo ahih manin Adam ihmutsak in ah a nakgu la-in Eva a bawl hi. Pasian in a bawlsa na khempeuh en in hoihsa mahmah hi. Pasian in Adam le Eva nek dingin Eden huan sungah singkung nam tuamtuam posak a, a gah limci mahmah in kiciamteh hi. Tua bek tham loin Pasian in nuntakna singkung huan laizangah koihin a kiangah sia le pha khentel theihna singkung koih a, tua sia le pha khentel theihna singkung gah pen na ne kei ding uh hi ci-in thu pia a, na nek ni-in na si ding uh hi a ci hi. Adam le Eva in Pasian thu mangin nuamsa mahmah uh hi. Pasian in mihingte a khang a pung ding le a ki-it ding, ama hoihna a kilang khiasak dingin hong bawl hi. Adam le Eva Pasian tawh kikhol zelin tua huan sungah nuamsa mahmah uh hi. Ahi hangin ni khat Satan gulpi bangin hong pai-in Eva khem dingin hong kipan hi. Gulpi in Eva kiangah, Pasian in huan sunga singgah khat peuhpeuh ne lo ding hong ci ahi hiam? A ci hi. Evi in, huan sunga singgah khempeuh na ne thei ding uh a, ahi zongin huan laizanga singgah na ne kei ding uh hi. Na nek uh leh na si ding uh hi, hong ci hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Satan in Pasian kammal lehbulhin, na si kei ding uh hi. Tua singgah na nek ciangun na mitte uh hong kihong ding a, a pha le a sia thei-in Pasian tawh na kibang ding hi, ci hi. Tua ciangin Eva in singgah limtuaksa in ne a, Adam zong pia-in a ne hi. A nek khit uh ciangin guaktangin a om lam uh kithei-in singtehte khuitawmin puansilh ding a bawl uh hi. Nitak ciangin a ngeina bangin Topa Pasian amaute tawh kikhol dingin hong paina a zak uh ciangin lau-in bu uh a, Pasian in, Adam aw, koi lai-ah om na hi uh hiam? A ci hi. Adam in guaktanga omin maizumin ka kibu uh hi, ci-in a dawng a, Pasian in, guaktanga na om lam uh kua hong gen a hiam? Na nek loh ding uh singgah nek kha na hi uh hiam? A ci hi. Tua ciangin Adam in Eva mawhsak a, Eva in gulpi mawhsak hi. Gulpi mawhsak in amau le amau a kikawk ciatciat uh hi. Tua ciangin Pasian in gulpi samsia in, nang suan le numei suan na kido ding uh a, amah in na lutang hong sunim ding a, nang in amah kethul na sunim ding hi. Tua ciangin Adam kiangah, nakpi takin na nasep kul ding hi. Eva kiangah, nausuah gimna nakpi takin na thuak ding hi, a ci hi. Pasian in thu a man loh uh hang Pasian in mihingte susia mang loin it mahmah ahih manin amaute ading savun puan bawlin a silhsak hi. Amaute in nuntakna singgah ne-in a hin tawntung loh nadingun Eden huan panin hawlkhia in a lut kik theih loh nadingun Pasian in Eden huan a cing ding vantungmi nih a koih hi. Satan le hell khu kua ading nungta ding cih le kua nasep ding cih na tel ding hi. Satan i cih pen Lai Siangtho in hong genna ah a kipat cilin amah pen Pasian vantungmi a thupi pente lakah khat i hi. Panmun sang a len khat ahi hi. Ahihna sangin tungnung zawk nopna hong nei ahih manin Pasian in vantung panin leitung a khiatsukna, Mangmuhna a lian 12 a neu 7, Isaiah a lian 14 a neu 12 na ah i mu thei hi. leitungah a khiatsuk khit ciangin Satan le dawimangpa ci-in i thei hi. Leitungah a kikhiatsuk khit ciangin vantungah Pasian in a piang a, a miphatna, a vangliatna le a hoihna khempeuh a neih nawn loh lamah kithei ciangin heh mahmah a Pasian lungtang na sak theihna ding lampi hong zong hi. Pasian in a it mahmah a kikholhpih amah lim le mel sunin a bawl Eden huan sungah om mihing pen ama khutnuai ah omsak thei le a bawlsa na dang khempeuh zong ama khutnuai ah om thei ding thei le a tua in Pasian lungtang na sak mahmah ding cih thei ahih manin Eden huan ah pai-in Eva khem a, Adam ahih leh ama deihtelna tawh nek loh ding singgah ne hi cih Lai Siangtho in hong hilh hi. Mihing in Pasian thupiakna a man lohna hangin mimawh hong suak a, Pasian tawh kikhawl thei nawn lo ahih manin, Adam aw, koi-ah om na uh hiam? Ci-in a sam hi. Tua ciangin Eden huan panin hawlkhiat in Adam in thei gige sangin nek loh ding singgah ne a, Pasian thu sangin Satan thu a mangzaw hong suak hi. Tua ahih manin mihing pen Satan sila hong suak in, mihingte pen Satan ahi kei a gelgal mah silate ahi hi. Mihingte pen Pasian bawlsa, amah miphat ta, amah muangin amah deihna bangin nungta in amah lungkimna dingin a bawl hi. Amah le deihtel theihna zahkhiat manin Satan sila hong suak hi. Ahi hangin Pasian in mihingte hong it mahmah a, a kipat cil a kipan hi. Dawimangpa in mawhna a bawl tawntung ahih manin mawhna a bawl mihing khempeuhte zong dawimangpa mi ahi hi. Hih dawimangpa nasepna a beisak ding Pasian Tapa a hong pai hi. Johan a lian 3 a neu 8. Ama nasepna tungtawn in ahihna i thei thei hi. Amah pen zuauna khempeuh a pianna zuau genpa ahih manin zuau a gen ciangin amah geina hi lel hi. Johan a lian 8 a neu 44. Kihhuaina tawh kidim mi khempa ahih manin tawntung helkhuk sungah a tunpih theihna dingin mihingte a khemdenpa ahi hi. Mihingte in amah Pasian i thei ding lau-in khamin vakin siat le pha khentheihna theihna zangin Jesu Khrist Honpa le Gumpa i san ding lau mahmah hi. Amah lampi nung zui-in Jesu nung zui i suah ding lau mahmah hi. Thusiat bek tawh hong zol zo lo ding lau ahih manin a hoih ding le a nop mahmah ding tawh kibang hi. Mihing cih le sa deihna duhna a tuamtuamte tawh hong zol in damdam in Pasian tawh hong kingamlasak semsem hi. Helkhuk sungah hong tunpih ding hanciam pen ahi hi. Na lungsim tawh Pasian adingin koih den la, amah bek pia in. Satan in nisimin na lungsim ah teng nuam a, na ngaihsutna, na kha, na pumpi hong um nuam in hanciam den hi cih phawk inla, Pasian deihna tawh a kituakte bek ngaihsun in, gen in, ne in, dawn in, mi tampite lungsim nawngkaisak in, siasak a, hehpihna nei lo ahih manin, dahna, launa, hazatna, muhdahna, lungkiatna sungah a tunpih in a tawpna ah hell khuk sung tunpih dinga hanciam ahi hi. Hell khuk pen Pasian in amah a up mite om nading a bawl hi lo a, Satan le a pawlte om nading a bawl ahih manin, bang hangin hell khuk tung ding na hi hiam? Na khempeuh a bawlpa le a neipa i Pasian in a hell khuk na pai lohna dingin Jesu in a sisan tawh hong lei zo ahih manin na up a na san ding bek kisam hi. Hell khuk tung ding hong phal lo manin hong honkhia in hong tan zo hi. Nang a ding a nuntakna hong pia ahih manin nang zong na nuntakna Jesu a dingin pia in na nuntakna na gam ding hiam? Amen. A thulu: Naupang susia an piak etna. Jesu a khang ham ciangin mite kiangah thu hilhin Pasian itna thu a gen hi. Amah a thugen a ngai dingin khua tuamtuam pan hong pai-in sunsia pua-in sun thapai thu a ngai uh hi. Jesu in thu a gen laitakin mi hong pai-in hong kibehlaplap uh hi. Tua banga thu a ngaite lakah naupang khat in a sunsia a piakna thu i gen ding hi. Ni khat naupang khat in a nu kiangah, "Nu aw, Jesu thugen a ngai dingin mite gamlakah a pai uh hi. Kei zong amau zui-in ka va pai thei ding hiam?" a ci hi. A nu in, "Na ut leh i vengte tawh paikhawm in, sunsia na gilkial kha ding ahih manin na sunsia puak ding hong tunsak ding hing," ci-in sunsia guahsak hi. A nu in zong a lum pum nga le a meh ding ngasa pum nih tunin a puasak hi. Hih bang sun an pen Jesu hun lai-in a kizang ahi hi. A nu in hoihtakin thu a vaikhak khit ciangin Jesu tawh kimu-in a thugen ngai dingin lawptakin a pai hi. Jesu thugenna mun pen khua panin gamla mahmah hi. Naupangte zong a tun uh ciangin Jesu tawh kimu-in thugen ngai ding lawptakin a pai hi. Khua panin gamla thugen ngai dingin mi tampi tak na om khin hi. Jesu in thu a gengen laitakin naupangte zong a tun uh, thugen limtakin a zak kim nop manin Jesu kiang a neh semsem uh hi. Mi khempeuh in Jesu thugen limtakin ngai uh a, kamdang a kiho um lo uh hi. Jesu thugen zak nopsa lua uh ahih manin nitum lam zong phawk kha nawn lo uh hi. Nitak an nek ding an hon ding zong phawk kha nawn lo uh hi. Tua ahih manin Jesu nungzuite in nitum dektak a lai-ah a ne ding om lo ahih manin mihonte gilciahsak in a ci uh hi. Jesu in mite hehpih mahmah a, a hih theih bangbangin a huh nuam hi. Mihonte gelgel a ciahsak ding lungnuam lo hi. Tua ahih manin amah a huh a lawmte kiangah mihonte in a nek ding uh na khat bek na vaihawmsak ding uh hi a ci hi. Jesu nungzuite in nek thei ding bangmah i nei kei hi. Hih lai-ah an i lei theih nading mun zong om lo hi. Om hi phial leh zong a lei nading sum zong i nei kei hi. Jesu gei-ah naupang ding gige in Jesu le a lawmte thugen khempeuh ka za hi. Tua ahih manin naupangno in Jesu tawmkhat kiangah, hih lai-ah ka sumfiah om hi, a lum peuhmah le a ngasa tawmnih bek ahi hangin phattuam kha ding hi, a ci hi. Jesu in tua sumfiah a ngah ciangin mihonte a pawlpawl in tusak a, Jesu naupang sumfiah tawi kawmin Pasian tungah lungdam a ko hi. Tua ciangin a lum le ngasa balnenin mihonte lakah lui dingin a pia hi. Naupangno in Jesu hihnate a muh ciangin lamdang a sa mahmah hi. Na lamdang lianpi khat hong piang hi. Jesu in an hawm khialkhial napi-in hong khang semsem hi. Jesu in paipel dimin guangin mihonte lakah a hawm kawikawi uh hi. Mihonte in gilvah takin a nek khit uh ciangin paipel 12 a val lai hi. Jesu in tua naupang sumsiah tawh mi 5000 a vak hi. Jesu tungah sumsiah a pia naupangno a lungdam mahmah hi. Jesu pen Pasian Tapa ahih manin hih theih loh khat zong nei lo hi. Hih naupangno mah bangin eite in zong i lungdamsak theihna ding lam khat peuhpeuh i hanciam ding a kilawm ahi hi. Topa thupha piaksak ta hen. A tul ngei lo itna tawh kei hong it Pasian, nong it bang kei hong it dam om kei. Tehpi om lo itna tawh kei hong it Pasian, kei a dingin nang na hoih bel hi. A tul ngei lo itna tawh kei hong it Pasian, nong it bang kei hong it dam om kei. Tehpi om lo itna tawh kei hong it Pasian, kei a dingin nang na hoih bel hi. Leivui panin kei nong lamto hi. Miphuah panin kei nong domto hi. Mun sangna a la khut tawh kei nong khah hi. A kang ngei lo ciktui nong donsak, a tul ngei lo itna tawh nong it. Ka nuntakna nong ciang, thathak nong gual den. Ka puk hun ciang kei nong phong to hi. Ka lamet bei hun ciang, lametna thak nong guan. Kei a dingin nang na hoih bel hi. Leivui panin kei nong lamto hi. Niamkhua panin kei nong damto hi. Khuasakna na khut tawh kei hong kha hi. A kong ngei lo ciktui hong dawnsak, a tul ngei lo itna tawh nong it. Ka nuntakna nong itna hang bek hi. Hong it lua ing Jesu. Leivui panin kei nong lamto hi. Niamkhua panin kei nong damto hi. Khuasakna na khut tawh kei nong kha hi. A kong ngei lo ciktui nong dawnsak, a tul ngei lo itna tawh nong it. Ka nuntakna nong itna hang bek hi. Hong it lua ing Jesu. Topa minthanna hi ta hen, lungdam. Zaknop lua ei, siam lua ei mate, Lai Siangtho tangthu hong gen naupangte hi taleh, phatna langsa tate hi taleh mate, Topan thupha hong piaksak ta hen. A pantah nu le pate zong thupi mahmah maw, mailamah nu le pate zong Topan ah thupha hong piaksak semsem ta hen. Tunah a zo dawndawn ta hang ei. Zo dawndawn ta, a cik mahmah te nih khawng bek cian lai maw, sermon tawh nih bek cian lai hi na, den ciang, siamah nu cih dan le buhsipi, aksa tang cim duh zahzah nek ding hi na mate, gilkialsak mahmah ni ei maw. Nasiasak mahmah ni ei. Tunah a ban zom in ah drama maw, naupangte tung panin ah drama hi ding a, tua tawh a kizom maw, tua a man ciangin ah siamah nu, siamah Nempi in ah sermon tawh hong zom suak ding, a zawh ciangin ah siapan ankuang thungetna hi taleh, hun zawh lungdam kohna, thupha piakna tawh hong zom suak ding hi maw. Tunah naupangte i drama piahna tua a sam hi pah ni le, nasa takin khutbetna tawh muak ziahziah ni le naupangte. Hello, hello. Lem nai lo pakin a maw. Tawmvei ngak ni inah, mipi zong i tut zawh sawt ahih ciang mate, i vekpi inah ding inah maw. La khat sakhawm ziahziah ni ei maw. La khat sakhawm ziahziah ni ei, i ngak sung inah mate. Music tumte hong pai unla maw. I Sunday school te, Sunday school naupang khempeuh hong pai vo le a mai-ah. Tuni pen Sunday school ni ahi, naupangte ni ahi mah bangin ah, Walking in the Light cih vek a sa ding maw. Inah a lamdan pen Walking in the Light cih ciang hih lamah maw. Walking in the light, the light of Jesus maw. Walking in the light, the light of Jesus. Walking maw, walking in the light ci ding maw. A nihna ah pen jumping in the light ci ding inah diang ding maw. Ciang inah a thumna ah dancing in the light ci, ei ut dan tek a lam ziau ding maw. A nuai ah mate, a neute a nuai ah nong ding uh dia, siamahte gel hong paito hen la, siamah Ngainu le. Ballerina cappuccina. Nuai lam a paisuk ni ei le, i vek a ta lo ding i ciang maw. Ina hong huh thei ding worship makaite hong kahto le maw. A lem dia. A nuai paisuk ziau ni maw, ta lo ding i ciang. Ok, a nuai ah, a nuai ah. Hiah, hih tengah a mai ah paisuk ni maw, a mai ah paisuk vo le, a mai ah maw. A mai ah i vekpi in lam khawm ni maw. Worship makaite le siamahte gel mate hong paito le maw. A nuai ah paci ni le. Walking in the light, the light of Jesus. Walk. A san. A san lai e. Tua dan a ci ding maw. Walking in the light. In the light, the light of Jesus. Walking in the light, the light of Jesus. Walking, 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 walking in the light. Oh, in the light. Oh, jumping in the light, the light of Jesus. Jumping in the light, the light of Jesus. Jumping, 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 jumping in the light. Oh, in the light. Oh, dancing in the light, the light of Jesus. Dancing in the light, the light of Jesus. Dancing, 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 dancing in the light. Oh, in the light. Oh, praying in the light, the light of Jesus. Praying in the light, the light of Jesus. Praying, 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 praying in the light. Oh, in the light. Oh, jumping in the light, the light of Jesus. Jumping in the light, the light of Jesus. Jumping, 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 jumping Ngak hithiat ni maw, kithawithawi ta ei, man dekdek ta uh ei maw. Ina. Ngah ta. Halleluiah. Na sia hi sa hia? Hei, thupi mahmah hi mate, naupangte i muh tak ciangin ah lungkim huai mahmah a mate, nu le pate hi ta leh sia siamahte hong pattaksakna hangin ah, hih bangin ah mate, picing takin ah naupangte in a siamna tuamtuamte uh hong piah theih ahih manin ah nu le pa tung hi ta leh mate, Topa tungah i lungdam a, mailamah tate pen hih danin ah Pasian thu tawh i makaih suak a leh tu zawh kum 10, 15 ciangin ah pen sangpi takah hong tung ding uh hi cih zong mate gen masa nuam hang ei. Halleluiah. Topa hoih hi. A tawntungin. Topa hoih hi. A tawntungin. Topa hoih hi. A tawntungin. Tua hoih Topa in minthanna le pahtawina ngah tawntung ta hen. Ei, lungdam mahmah ei. Ina, nuam i sa hia leh? Nuam ei mate, i naupangte zong thupi thei mahmah, ina zong siam mahmah uh maw. Ina lungdam mahmah hang ina, tuni pen dena mai-ah mate, i gen sam mah bangin ah CED, ei a dingin ah a khatvei CED nipi i zatna hi ina, hih munah mate EC tungah Sunday School hun bup nong pia thei uh diam cia a kinget tak ciangin ah mate EC in zong lungkim takin hong pia ahih manin ah EC tungah zong lungdam mahmah maw cih tua Sunday School lam pan lungdam hong ko pahpah hi ing ei. Ina thungetna nei nawn kei ni ina mate, dena worship ten zong thungetna hong neihsak khin ahih manin ah tuni pen bang gen ding cih ka lung ngaih tak ciang i gen nop bel tampi tak om ina, naupangte ni ahih mah bangin naupang pattah zia gen nuam ina, kei mahmah zong hih dana a gen dinga kong din tak ciangin ah a siam pen, a pil pen, a cingtak pen, a zo khin cih bang hi lo mate. Ken zong ka hanciam laitak hi ina, ka hanciam ciam lai zong om mate, ka zat nai loh zong om cih dan hi a, no zong na theihsa om ding, na theih nai loh uh zong om ding ahi zongin ah tuni mate, i thusin ding tungtawnin ah khat le nih teitei mate, thu manpha i ciahpih kim ciat dingin mate, tua pen kizawn hang ei, limtakin ah ngaikhawm ni ina maw. I gen zel mate kha, ka lungsim dam, ka pumpi dam, ka kha dam, a cingtak nuntakna cih thu tawh mate, hun tomno khat la ni ina, tomno ci leng bel bangtan hong hi diam thei lo maw. Ina, ka gen ding pen gelhgelh ina, zani zanhal sung teng pen a tamzaw pen David Cing mel lo ahih cianga ama ihmut masiah bangmah hih thei lo ina, zan nai 1 cih khawng naupangte a ihmut sih dikdek a, zan khat vei khawng a thawh kik khit a ihmut kik uh ciang ci dan kei tho ina, tua le hun la ina ka gen ding teng pen gelhkhia e, zan nih khawng tua dan a zan ka men leh pen ka tha hong bei ina, ka aw khawng zong den ciang hong ling ngawp mai thei maw, tua dan om le zong na theisiam un maw. Ina dena i lasak teng tawh pen bei semsem e. Lawp lua ina, i aw neih khempeuh tawh ka suah leh pen ka ci hong ling kik lian e maw. Ina tua dan om le zong na theisiam un cih mate a masa ina hong thum nuam ing. Ina i Lai Siangtho lamah pai pah ni ina maw, Johan a lian 10 a neu 10. Gutate pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bekin hong pai hi. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nadingun a hong pai ka hi hi ci. A cingtak nuntakna i cih tak ciangin ah mate, khatna ah pen pumpi cidamna maw, tua pen physical well-being cihna, a nihna ah lungsim cidamna, emotional well-being ci, a thumna ah pen khuak pilna maw, ngaihsutna man, tua pen bang hiam cih leh mental functioning kicihna, ciang kha nuntakna, spiritual aliveness hina. Hih pen mate Pasian hong piak a cingtak nuntakna maw, hih teng a kigawm khop tak ciangah hih teng pen a bup a i neih ciangah a cingtak nuntakna a neite hi ve. 1950 malamin ah mipil misiamte in ah mate, mihing nuntakna pen i pumpi tawh kisai pen pumpi siavuante in en dingin ah, i kha nuntakna hi leh pawlpi siaten mate, cih dan lungsim lam ahih leh lungsim siavuanten ci-in ah a tuamtuam a na khen in ah, ahi zongin ah 1950 khit tak ciangin ah bang hong mukhia leuleu hiam cih leh, mihingte nuntakna pen mate khen tuam theih hi lo maw. I pumpi in natna a thuak tak ciangin ah i lungsim tawh kizom a, tua mah bangin i lungsim in ah a thuak tak ciangin ah mate i kha nuntakna tawh kizom ahih manin hihte khempeuh pen khen tuam theih lo maw, teamwork a sem khawm ding cih maw, tua pen thulet bulpi hong suak kik maw. Tua ahih manin ah mihing nuntakna ah mate, tate pattahna zong a cingtak nuntakna i gen ciangin ah, dena i gen pumpi lungsim mate, khuak, kha nuntakna cih khempeuh pen kigawm hi maw. Kha nuntakna i cih tak ciangin ah mate gupkhiatna ngah a vangam tun ding maw, tua pen a thupi penpen hi a, ahi zongin ah tua tawh a kizom in ah a kisam in ah i pumpi cidamna maw, tua pen i thupit ngaihsut mahmah ding kisam hi mate. Jesu in ah ka tuute a nungta maimai ding hi lo, nuntakna cingtak a neih theih nading hong pai ka hi hi a cih manin ah maw, tua pen Jesu Khrist honpa le gumpa i san tak ciangin ah a cingtak nuntakna a neite hi hang a maw. Ahi zongin ah hih tengah dotna khat hong om thei ve. Tua leh a cingtak nuntakna a nei, a piangthak khin khempeuh pen a cingtak nuntakna a ngahte kici napi in ah mate, natna gil khawng kinei veve thei e. Ciangin ah i lungsim sungah zong huatna, enna, muhdahna, hazatna cih khawng zong om thei ahi ve mate. Ciangin ah i kha nuntakna en leng pen, thu um mi khat a piangthak khinsa napi in ah Lai Siangtho sim ding khawng thadah thei e. Ciangin ah tua bek tham lo in ah kikhop ding khawng mate, Pasian thu ngaih ding khawng hoih mahmah hi ci thei napi in i thadah thei e. Tua bang pen piang thei in ah, hih dan hong om tak ciangin ah, aw, a cingtak nuntakna kei i ngah pen a man lo maw le ci a dotna zong om thei maw. Tua bang hun tak ciangin ah i theih dingin ah mate, a cingtak nuntakna ci pen thakhat ah a bukim a a kingah pah hi lo maw. Tua pen Mangte in ah process of being ci in ah damdam a mate, a kilam toto maw, a kilam toto. Jesu Khrist honpa le gumpa i san tak ciangin ah, tua pen a kipanpan hi cih mate, a masa in ah gen nuam hang. Gentehna in ah hai bang ci leng pen, kha li hai bang ci leng, kha khat, kha nih, kha thum, kha li a phak ciangah nek theih mate. Kha khat pen hih cia bek hong pha, kha nih ciangah hong gol to tektek. Ciangah kha nih a cin ciangah amah pen a mu zong pen ham nai lo in ah, a hai zong min nai lo ahih ciangah thuk. Ahi hangah kha nih ciang dingin ah mate ama hih dan ding ciang mah tung khin ahih ciangah ama dingin ah tua kha nih a cin ciangah a bukim. Ahi hangah hai hi a hun taktak pen kha li ciangah min pan maw. Ahi zongin ah Khristian nuntakna ah pen mate, i time factor ci in ah hun thu ah kinga lo e. In ah tua pen experiential factor ci in ah Pasian na sawtpi a sem khin khat zong mate, a level pen hih tan bek a na om thei e. Ahi hangah zan mah a piangthak khat zong pen sangpi ah na tung thei. Tua pen bang hang hiam cih leh Jesu tawh kituahkhakna tak mate, kizopna taktak i neih tak ciangin ah tua pen a cingtak nuntakna pen i sungah mate hong om pan hi cih pen a masa in gen nuam hang. In ah Job nuntakna bang i theihsa hi in ah, amah pen zingsang simin ah a tate a ding biakna tau bawl den. A tate a mawh kei phial le zong a mawh khak uh leh mate, ci in ah Pasian a dingin ah tua dan biakna tau lui den in ah Pasian a it mahmah, a zakta mahmah khat mate. Hi in ah ahi zongin ah a tangthu i theih mah bangah a neihsa khempeuh hong bei. Hong bei tak ciangin ah a tom a gen leng a zi bek hong nei ta. Ciangin ah tua khit ciangin ah Pasian in thupha a piak kik tak ciangin ah Job hi thugen bang hiam cih leh, nidangin mi gen sawnin kong thei a, tu-in ah ka mit mahmah tawh kong mu hi ci ve. Halleluiah. Tua pen Job in ah nidangin ah Pasian bia lo maw leh, bia lua kisa a neihsa khempeuh zong a pia ngam pa hi ve. Ahi hang haksatna khempeuh a thuak khit tak ciang tu-in kong mu hi ci thei pan e. Tua pen i Khristian nuntak i kisap mahmah hi maw. In Pasian tawh kizopna kimuhna taktak pen i kisap hi ci mate gen nuam hang. Gentehna in ah India ah bang ci leng pen, kalaten a nek theih zel uh gulab jamun pen kalate a famous mahmah khat uh ahi ve. Inah, Nu Ning inah gulab jamun limna pen mate, i theih nading i ciap sin phot kul e. Inah Nu Vung inah Nu Ciang kiangah, oh, gulab jamun pen maw lim lua bawngnawi tawh kibawl hi inah, khum mahmah, ne leng zong kial khan mahmah inah, namtui mahmah ahi ve ci. Tua leh Nu Ciang in, ala Nu Vung nang pen hampha sam cei, nek loh mahmah nei lo, thupi tak cei, tua khempeuh zong a ne khin hi lai ci. Tua leh Nu Vung in, mi gen ka zak hi e hong ci maw. Tua tak ciangin ah thupi a sakna khempeuh bei mate. Ahi hanga Nu Vung in pen laiphi inah tua gulab jamun limna laiphi leh pen mat 10 ah mat 10 ngah ding ahi ve. Ahi hang ne nai lo ahih ciang a limna taktak ciam lo e. Tua dan mah i nuntakna sungah zong Pasian pen itna Pasian hi mate. Jesu Khrist pen hong honpa, hong tanpa, ei a dingin singlamteh tungah si a thokik hi, ni thum khit ciang cih pen kigen thei tek e mate. Ahi zongin ah a limna taktak a ciam dingin Pasian tawh kizopna kiphutkhakna pen kisam hi. Halleluiah. Topa in a telsiam ding thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih ciang a theih ciang bek hi lo inah i neih ding pen i nuntakna kisam a, tua i neih tak ciangin ah a cingtak nuntakna pen a nei ding hi pan hi hang maw. Tua ahih manin ah hih a cingtak nuntakna a pen mate, i kha thu i gen mah bang, i pumpi, kha pumpi taksa a veka kigawm i cih mah bangin ah, tate zong mate, tua dan a hih theih nadingin ah, pianthak theih nadingin i hanciam ding mate, Topa tawh a kizop theih nadingin ah nu le pate in ah i hanciam mahmah ding kisam a, tua bek tham lo inah, i tate pen, na tate na hilh kei leh paunak khat ah, na tate na hilh kei leh Satan le kha gilote in hilh lel ding hi ci maw. Hih pen zong man mahmah, i tate hilh kei leh leitung in pen ama thu a thunthun lel e maw. Bangmah i hilh kei zong phone en inah la khong i theih ngei lo hong sa ziau thei veve mate. Video khong ciang amau le amau a bangci ding hong lam ziau thei inah, en i thun kei zong a leitung in pen a tawntung a thun ding a kiging den. Tua ahih ciangin ah i tate sungah mate, en i deih bang pen mate, i thun ding, i hanciam ding kisam a, ganhingte ahih leh pen pattah kul lo mate. I vasa bang ci leng pen tawm khat hong gol deuh leh pen amau pen, a nu le pate in hih dangin leng o cih kihilh lo ahi ve, amau pen hong leng thei ziau e. Ciangin ah, an khong zong mate, na muk tawh hih dan a tu ding ci a kihilh lo ahi ve vasa maw. Ahi hanga a hun tak ciang amau hong tu ziau thei. Mihingte hih leh pen hilh lo a mate. Bangci a pattah kisam i hih manin ah zong hi kha ding a, nute angah sawtpi tak mate ki-om. Tua ahih manin ah tate pattah ding pen Pasian in hong deih hi a mate. Tate pen Pasian tung panin ah i ngah go manpha mahmahte ahih manin ah, tua go manpha Pasian hong piak letsongte i kep tak ciangin ah Pasian na a semte hi hang cih zong mate gen nuam hang. Inah, dena i Lai Siangtho sim mate, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 pan 9 en suk leng. Israelte aw, za un, Topa i Pasian in Topa khat bek ahi hi. Topa na Pasian na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi, na it ding uh hi. Hih pen i nuntakna khempeuh, i lungsim khempeuh tawh it ding i cih tak ciang gupkhiatna thu hi a mate. Tua pen a masa penpen a, i thupit ngaihsut ding maw, Pasian it ding. Tua tawh a kizom inah bang gen lai hiam cih leh, tuni a kong piak hih thute pen na lungsim sungah om ding a, na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh hi ci maw. Tate tungah limtaka hilh ding cih tak ciangin ah Sunday school ah maw, koi munah hi ding a le mate. Innkuan kikhopna sungah maw, hih tengah dotna tampi om thei a, nuai en suk leng. Bang hunah hilh ding hiam cih leh, na inn sungah na tut ciangin, lampi ah na pai uh ciang, na lup uh ciang le na thawh ciangun tua thute na gengen ding uh hi ci mawk ei. Halleluiah. Zing i thawh pan zan i lup dong pen i tate pen i pattah ding, i makaih ding pen Topa hong thupiakna hi cih mate a thakin ah kiphawksak nuam hang. Inah hih tengah mate tate makaih pen a tawntung inah a thupi pen a i koih ding hi a mate. Kei ka om kei zong inah tuni inah hih ka biak Pasian pen ka tate in hong zui leh kei a dingin lunghimawh huai lo hi i cih theih ding zong thupi hi maw. Ahih kei leh i bangci ding hiam, i tate inah i bangci, ei hong zui napi inah mate, ei hong zui napi inah Pasian lam hi lo zaw inah leitung lam bekah a paikhak ding zong lauhuai a, tuni inah i tate i nuntakna a zuih ding i deihte en zong i nuntakna tawh hanciam a, a hilh ciang hi lo inah amau etteh theih dingah i nuntak ding pen nakpi takin ah thupi hi maw. Inah Malaki a lian 2 a neu 15na sungah Pasian inah nupa hong bawlna a hang pen Pasian mi taktak tate i neih theih nading ci ngiat mawk ei. Hih inah mate tate pen pattah ding a kisapna maw hong telsak ung le deihhuai mahmah sa ing. Ciang inah Efesa a lian 6 a neu, a lian 6na sungah i etsuk tak ciang inah bangci hiam cih leh, tate aw, na nu le na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ci. Hih tengah thu i man ding, i tate thu i hilh mate, i thu hong man ding pen Khristian ngeina tawh a kituak thute i hilh ding zong thupi ei mate. Tun pawlkhat bang i tate khawng hong kilai thei uh ei ve. Tua cianga nu le pa pawlkhat bangin ah tua hong bet leh bengsuk kik ziau ve cih khawng mate, tua pen Pasian thu tawh a kituak hiam cih pen maw, i ngaihsut ding nakpi takin thupi. Bang hang hiam cih leh en awlno takah i pau khat pen amau tua a lungsim sung uah na khanpih uh e. Aw, mi in hong cih leh ken zong a hih kik thei kai ve maw cih dan khat pen a lungsim sung uah om e. Ahi hangah ei pen Pasian in ah na pang langkhat hong beng leh bang ci a le, a langkhat dawh ding ci hi ven mate. Tua ih cianga i tate pen, i tate thu i hilh tak ciangin ah Pasian kammal tawh a kituakte mah i hilh ding zong nakpi takin ah thupi hi cih mate. Tua pen gen nuam hang. Mi pawlkhatte in ah tate a makaihna mate, bangci dingah baihat sak ngiate maw, lot ngah sak ngiate in ah thu pawlkhat thupi ka sak mahmah maw. I bangci dingah tua dan pen amau hong lot ngah uh leh pen naupang in ah kum 4 pana 13, 14 ciang a sin khempeuh uh pen a gol tak ciang a tamzaw tua teng mah zui-a nuntakpih uh ci e. Tua ih cianga hih a neu lai vua en pen a hoih mate, i thun theih zahzah i thun ding pen nakpi takin kisam a mate. Mi pawlkhat in ah naupang makaihna a bulphuh thu pawlkhat pen hoih ka sak kong gelhkhia mate. Pasian upa zahtak ding maw, thuneite thu thupisak a man ding, pawlpi lenkip ding, nu le pa thupi ngaihsut den ding, uzaw zahtakin nauzawte it bawl ding, nu le pa mawhna bawl lo ding, zu le khamtheih zat vet lo ding, i sepna khat peuhpeuh ah citakin kuhkal ding, zuau gen ngei lo ding, cih bang mate, tate lot ngahsak ngiat maw. In ah a neu lai bel lot ngah e, a khiatna thei lo. Ahi hanga hong khang toto in ah tua a lot ngahsate in ah ei zong i neu lai Sunday school khawngah i ngahte in pen hong hopih kik thei hi ven maw. Tua dan ah amau zong Pasian thu khawng mate, thu hoih tampi tak lot ngah uh leh pen tua in pen za kik ding, aw ka neu lai ka nu le pa in ah hong sinsak, ka nu in pen i dam nak leh biakinn tung ding cih pen ka nu deihna hi ei mate. Ka pa in ah Pasian pen koi mun koi mun i om zong muang ding, it ding, zahtak ngiat ding cih pen ka pa hong deihna hi ei cih pen a lungsim sung vuah mate. Tua dan i guan theih ding pen nakpi takin thupi maw. Tate pattahna i cih pen dena i gen mah bangin ah Pasian nasepna taktak hi cih zong pen i tel ding thupi sa ing. A diakin ah ei Zomite sungah pen bangci ding hiam, Pasian nasep pen mate thupi a sa mahmahte le a lunglut mahmahte i ve, a diakdiakin ah pawlpi sungah bang mate. In ah ciangin ah i sum, i tha, i hun mate a pia ngam mahmahte i ve, Pasian min tawh a kalsuan khia nuam mahmahte, a lawp mahmahte. Ahi hanga tate pattahna pen Pasian nasepna ci-in ah i ngaihsun takpi hiam cih zong i kidot ding nakpi takin thupi sa ing maw. Bang hang hiam cih leh, bangci dingah en pen Pasian ading ci kei in ah i hun khempeuh mate a pualam ah zong kizang kha thei, tuate pen thupi lua. Ahi hanga Pasian in ah amah it ding cih khit tak ciangin ah na tate tungah a sun a zan, zing i thawh pan zan i lup dong hilh ding ci ahih ciangah tua pen Pasian in ah a diakin ei nu le pate ading thupi a sak penpen nasep hi cih pen mate gen phapha nuam hang. Tua ahih manin ah mate tate pattahna pen Pasian nasepna hi cih tel a mate i hanciam ding nakpi takin thupi maw. Pasian hong thupiakna a tangtun theih nadingah i hanciam tak ciangin ah ei pen Pasian nasemte hi hang cih zong mate gen phapha nuam hang. Kikhop ding hoih a, piakkhiat ding zong hoih hi. I talent tuamtuamte metbawl ding zong hoih a, ahi zongin ah ei nu le pate ading a thupi penpen tua khempeuh sang i tate lampi man i totsak ding pen nakpi takin thupi hi. Lai Siangtho sungah naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak leteh a teek dongin lam pial lo ding ci ven maw. Tua lampi man pen bang hiam ci leng, kidong leng pen lampi man i cih khat le khat zong kibang lo mai thei mate, i lampi i mansak zong kibang lo kha mai thei. Ahi zongin ah Lai Siangtho in lampi man pen bang ci hiam cih leh Jesu in keimah in lampi ka hi hi ci mate. Amah suang lo in Pa kiang kitung lo ding. Tua ahih ciangah tua lampi man Jesu kiangah i totsak ding, Jesu kiangah i tunpih ding, tua lampi man pen i taten hong theih ding uh pen a nuntakna sung uah a thupi masa penpen hi cih pen mate gen phapha nuam hang. Tua ahih ciangin ah tate i pattahna hangin ah mate pawlpi vai khawng ahi zongin ah thu tuamtuam vai thupite khawngah mate i kihel theih kei phial leh zong kihel zawh ding bel thupi lua hi. Ahi hang tate makaih a i pattahna hangin ah tua bang thute i kihel zawh kei leh zong mate kisuang lo ding hi hang mate. Pasian na, tate i makaihna pen Pasian na i sepna mah ahih manin. Ahi zongin ah tate paulap in ah biakinn khawng tung lo, a tawntung a sun le zan online tu zo veve cih khawng leuleu pen Pasian deihna tawh kituak lo zel mate. Tua ahih ciangin ah hih thu zong mate i khentel theih ding nakpi takin ah thupi ding hi cih maw. In ah Jesu nuntakna mate tawh tawmno enkhawm leng. Jesu a ettehhuai Jesu maw. Luke a lian 2 a neu 52na ah Jesu a pumpi le a pilna khanga ama gamtatna in Pasian le mite lungkimsak semsem hi ci. A pilna khang i cih tak, tua pilna khang a cih tak ciangin ah hih tengah mate intellectual development ci-in ah i tate pen pilsinna ah sinna hoih a neih ding uh kisam a mate, sang a kahna vuah zong sang hoih mah a kah ding uh pen kisam maw. In ah ciangin ah tua bek tham lo-in ah a heh uh ciangin ah bang dan a om ding, lungkim lohna khat a neih uh ciangin ah bang dan a mate, tuate pen bang dan a nawk ding ci ahi zong mate. Ciangin ah i nu le pa om loh ciang lengla khawng nei in ah, lengla hong pai tak ciangin ah lenglate pen bang dan a hopih ding cih khawng zong, tua zong pilna sungah a pa mah hi ei maw. Tua pen zong i sinsak ding thupi a. Tua khit ciangin ah bang ci leh a pumpi khang mate, i pumpi khanna thu pen ei a diakin ah ei sungah bang ci ni, Zomite sungah bang ki-awlmawh lo mel lo le kilawm e maw. A tamzaw in ah pumpi khan nadingin pen nek le dawn mate, nek le dawn tawh kisai in ah, child theologian Don Baxter in ah a genna ah, nidangin ah a genthei mahmahte tate ci bang, ciangin ah tagahte, nisim a nek tawm a zongte, ciangin ah mi hih numei kizuakte i tate cih khawng pen amau pen a lunghimawh huai mahmah naupangte hi ci. Ahi zongin ah kum 2000 khit tak ciangin ah a lunghimawh huai naupangte pen kuate hiam cih leh neglect affluent family ci-in ah, tuate pen innkuan pongman sung panin ah hong khangkhia ahi hangin ah a kisap taktak uh maw, a tel lo, tua bangte hi ci, tua bang tate pen maw, mi hehpih huai le a lunghimawh huai mahmahte hi ci. Gentehna in ah a cingtak nuntakna mate, Jesu hong piak pen, hong piakna sungah pumpi cidamna zong pai i cih mah bangin ah nek le dawn a lim sangin ah a hoih pen mate i nek ding pen thupi zaw a. Tua bek tham lo-in ah tulai naupangten pen cidamna sangin ah mate a lim pen duh zaw e. Nek theih zong tam zaw, ei neu lai-a dan a mate an khing khawng a tuah a ne lulu nuam kuamah om nawn lo e tu hun ciang. Naupangten pen mami khausuai mah ci mate, mami duh, Lays duh, pizza duh, ice cream duh mate. I ciangin ah hot dog cih dang, burger cih khawng mate, a tuamtuam nek theih tam lua e. En zong amau duh ahih nak leh an la duh mel lo ahih ciang ne lel hen kici e. Tua pen, tua in pen mate, a kum uh a tawm lai bel bangmah kithei lo, a kum uh a tak ciang a hong tam semsem leh pen naupangte a dingin ah, cidamna a dingin ah lauhuai mahmah hi ci maw. Tua in pen i sisan a ding ahi zongin ah mate, lungsim lam ahi zongin ah, i gilpi a ding ahi zongin ah siasak mahmah ahih manin ah, tua dante pawl nidangin ah zunkhum sikhum cihte khawng pen uhamte natna a i thei ei ve. Ahi hang a tu hun tak ciangin ah mate stroke ci-in ah, bangci dia lungtang khawl ziau kisai nawn lo-in ah a puk ziau khawng om e. Cih dan naupang nono in ah zunkhum sikhum nei cih khawng om mate. Tua hi ciang hihte pen nek le dawn kidop lohna hang ahih manin ah mate, hih thei leh pen i tate pen inn sungah nute in ah i huansakte mah i neksak ding pen nakpi takin thupi hi cih zong maw, gen nuam hang. Tua khit tak ciangin ah exercise maw, exercise bawl zong ei neu lai khawng ci leng pen, ko neu lai bang buangnai kan khawng hi-in ah khau kan cih khawng mate, lingkap cih khawng, tua pen i khua-ul nel suak mahmah hi ve. Ahi hang a tu hun tak ciangin ah i tate pen sang kah hong ciah uh leh pen homework bawl in ah, tua khit ciang phone en hi zel lai ve mate, a tamzaw no un tua ci mah uh dia thei lo in ah, kibang lo ding i zatna khat le khat ciang pawlkhatte pen kimawlna a paipih zo mahmah zong om e. Kei bang a vakpih ngei lo pawl maw, in ah inn sungah a kimawl uh leh cih ciang bek hi-in, ahi hang a i nek an le tuite mate dat hoih lote pen khua-ul ah a paikhiat ding kisam ahih manin ah, i tate a dingin ah mate kimawlna amau tawh a kituak a hun zong i bawlsak zel ding pen nakpi takin thupi maw. Ciangin ah tawldamna, tawldamna i cih ciangin ah pumpi tawldamsak ding pen kisam mahmah a, kum 6 nuai lamte in ah nai 10 sung ihmut ding kisam maw. Ciangin ah picing ahih leh nai 6 panin ah nai 8 ihmut ding kisam in ah, hih i ihmut hun ding pen Pasian hong bawlsak mate, medical science panin ah biological clock ci-in ah amau pen i tuap in bang hun a na sem, i lungtang in bang hun a tawlngak ding kisam, i kal in bang sung teng na sem cih pen ciangtan om sitset a Pasian in ah maw hong bawlsak ahih manin ah i ihmut hun ding pen zing, nitak nai 8 pan zingsang nai 6 sung pen hoih penpen hi ci maw. Tua ahih manin ah, hih dan a hoih, hih hun sunga a ihmute pen cidamna zong hoih in ah zong a khan uh sau zaw hi ci. Tua hi ciang a, tu hun ciangin ah naupangte pen mate ahi hang, no na naupangte uh ahi mah diam thei lo, kei bang ihmu vo, ihmut hun ta i cih masiah a ihmut uh suak lo ahi ve maw. Ihmut hun ta e kici zel in ah, tua ciang a luppih in ah amau ihmu cih dan 11 tan khawng ahi zong tu hun ciang naupangte pen a ihmut uh suak mel lo e. Tua hi ciang a hih pen ei nu le pate mah in maw ihmut hun pen i bawlsak ding nakpi takin thupi in ah, a diakin ah khangnote bang ci leng pen amau nai 9 nai 10 a ihmu phial uh zongin ah zingsang nai 6 khit cianga i ihmu ta leh tua pen bangci ding i sisan paidan man nawn lo maw? I sisan paidan man nawn lo in ah tua in ah i pumpi a ding lauhuai mahmah ahih manin ah hi thei leh Pasian in ah lup hun hong bawlsak hunte sung mah mawte lum a i ihmut ding zong nakpi takin ah thupi hi maw? Khangnote i ong dia. Nitak nai 8 pan zingsang nai 6 kikal ah a lum bel kitam mel lo mate, tuhun ciang phone khawng kitoktok in ah, tua ciangin ah hih ihmut hun pen mate, a hang a hih dan i bangci dan zuih ding pen i hanciam ding hi, a thei, tun a thei, nidangin bel a thei lo zong hi thei e, ang tun thei ta i ciang a zui nuamte a ding cihna hi maw? Tua ciangin ah ihmut hun pen mate i pongmansak a le i nuntakna i pumpi a dingin hoih mahmah ahih manin ah maw? Tuhun ciangin ah naupang lum hak a mate ut tantan meng a duhduh a ne theite pen naupang lunghimawh huai penpente hi ci-in ah maw? Na gen uh hi. Tua ahih manin ah kum 30 a cin ma uh bel mate, kum 30 i cin ma bel i tha zong hat lai ciangin natna khat peuhpeuh i neih le zong kilang lo e. A hang a kum 30 khit lamah pen natna khat peuhpeuh pen ong pawkhia ziahziah in ah mate, tuhun ciangin ah natna gil a tuamtuam a a si pen naupang nono kitam zaw maw? Nidang dan a uhamte, pitek putek sihna dante pen tuhun ciang tam mahmah ahih manin ah ihmut hun pen mate i thupitsak ding pen thupi mahmah ding hi ci maw? Tua ciangin ah Pasian deihsakna ngah in mite maipha ngah ci mate, hih pen tam gen nawn kei ni. Pasian deihsakna ngah i ci pen den a Pasian tawh kizopna taktak i neih leh mate tua pen Pasian maipha ngah nading lampi ah hong paipih ding a, ciangin ah mite maipha ngah i cih tak ciang zong hih zong pen tam gen dah ni in ah mate, mite maipha ngah nadingin ah mi tawh kizop ding kisam a, mi tawh kithuahkhop ding kisam, mi tawh i kithuahkhopna sungah mi nuai-ah bang dan a om ding, mi tungah bang dan a om ding cih pen damdam a kisin to mate. In ah naupangte kepzia lamah pai leng maw? EQ sangte sangin ah IQ, EQ le IQ ci ni. EQ i cih tak ciangin ah emotional quotient hi in ah, IQ i cih ciangin ah intelligent quotient ci maw? Research a kibawlna ah mihing in ah, mihing lawhcingte a kigen tak ciangin ah i nuntakna sungah a lawhcingte pen kuate hiam cih leh mihing a lawhcing penpen a nuntakna sungah a lawhcingte pen mihing lawhcing kici a maw? Khuak pilna IQ sang a neite sangin ah EQ sang a neite pen lawhcing zaw hi ci. I mi 2000 bang a etsinna vuah maw, tua pen misiamte in ah a muhkhiat hi a. EQ sang, IQ sang i cihte pen mate, laipil in ah, ahi zongin ah laipil in ah a khuak uh hoih mahmah maw, EQ, intelligent quotient ci in ah, tua pen laipil in ah a khuak uh zong hoih mahmah. Ahi hang a lawhcinna taktak pen EQ sangten nei zaw. EQ sang i cih ciangin ah kua dan, bang dante hiam cih leh, a heh ciang vua mate a siatpih lo maw? Lungtom vatvat in kipei valval cihte a zang lo maw? Ciang a heh tak ciang a kong khawng khak vatvat cih khawng i thei ngei na leh. Ciangin ah a khut vuahna khat peuhpeuh deng in ah a lungkim lo ahih ciang a, a khut vuahna khat peuhpeuh a tawi pen thakhat a deng lak cihte khawng mate. Tua dan a zang lote hi EQ sang i cih tak ciangin ah maw? Tua bang i neih theih nadingin ah i heh ciang, i lungkim loh ciang i sunkhiat ding pen nakpi takin kisam maw? Tua ahih manin ah gentehna in ah mate, tua dan sungkhia thei kei leng pen hih sungah ong dim miaimuai thei e mate. I lungkham ciang, i dah ciang, i heh ciangah pen i genkhiat nading mun om kei leh pen hih teng dim in ah penta feeling ci in ah buaisak mahmah e. Tua ahih ciangah i hehna, i lungkim lohnate pen hoih taka, dam taka i gen theih ding thupi a. I hih a diakin ah tuhun ciangin ah ei sungah zong kithei ta mate, lungsim lam dam lohna pen tampi tak om in ah, tuate bang pen zato kah leh pen nunga kei zong khat va paipih in ah, zato kah leh pen siavuanten pen bang dan a en hiam cih leh tusak in ah, tua leh a tangthu teng dong in ah, tua a dam lo in pen a tangthute pen gen ziahziah, a haksatna teng pen gen ziahziah in ah ciang siavuanten bang ciang, aw hi maw, lamdang si e maw, haksa tak mah in te. Hi maw, lamdang taktak ei, na thuakna bel maimai kei ei maw? Ci in ah tua teng a dawn uh pen a dam loten gen ziahziah in ah tua khit ciang, oi, tuni siavuanpa tawh ka kimuh bel veng pah ing ei ci maw kai ve maw? Tua pen i hehna, i lungkim lohna pen mate hih sungah kemcip lo dingin ah lakhia ding e maw? I lakkhiat theih ding pen tua pen nakpi takin thupi. I tate zong mate a heh uh ciang, a lungkim loh ciang pau lo, ong sat ning cih khawng i zat ziau lo ding mate. Bawi aw, na lungkim lohna bang hiam mate, na hehna bang hiam ci a hoih taka dong leng amau zong ong genkhia ding in ah tua tawh amau haksatna tampi tak mate, vuaka a hoih lo maw, tuate pawl pen vuaka dam lo e. Tua ahih ciang hoih taka ong genkhia thei uh leh pen mate amau a dingin ah zong damna ahih man tua in ah EQ pen damdam a hong sangtosak maw. In ah tua dan i genkhiat theih leh pen emotional ventilation kici in ah, gentehna in ah, ei tun biakinn sungah bang mi 500 khawng om ding ci ding ei, 500 khawng om ding in ah mei pai lo ding. Mei pai lo ding in ah zawngtah i lek khit lian ciang hi leh bang maw, khua lum mahmah ding a ve, kongkhak hong un, hong un kici ding. Kongkhak hong leng pen mate huih sia teng pen pusuak ding in ah huih siangtho hong lut kik ding maw. Tua mah bang a mate haksatna khat peuhpeuh i neih ciang a genkhia thei ding maw. I genkhiat ah i pulak khiat leh pen tua in pen vanzanna maw tampi tak hong pia thei ahih manin ah EQ san lamah maw hong tonpih ding ahih manin ah i tate zong i theihsiam mahmah ding mate, tua dan ah i dotsiam ding thupi. Ciangin ah, kalate khawng tawh i kibat lohna maw, gen leng, kalate bang pen a heh uh ciangin ah awng in ah amau pen awng ziahziah, ko inn nuai ah bang i tua dan tam mahmah e, kalate zan khawng in, oi, huate bel nak aw ta kei, sisan naisan kisuah ta inteh kici liang e. A nga tua a kidawngte pen a zing ciangin ah hong kikawi kik e. I ulian uham vive hi maw, tuate zong e, hong kikawi kik in ah a ngeina bang a kithuah kik zel e. A hang a Zomite sungah pen mate pau mel lo in puak bak cih khawng tam mahmah hi ve mate. Ciang pen kei pen heh pakpak lo, hong hehsak vanglak leute pen maimai lo kai maw cih khawng om e. Tua pen ka EQ niam hi, kisap khat nei ing cih pen i theih ding maw. Tua zong nakpi takin ah thupi ding mate. I tua ahih manin ah, i heh ciang mate i omdan maw, i lungsim tawh kisai ahih manin ah EQ niam i cihte pen gentehna in ah kilamen vet lo in ah, tan 10 lai phi in ah a on ding kilamen lo. Tua leh a hang a ong ong in ah lamet loh tak a, a on ciang a lungdam lua lawmte tawh vak in ah zu a dawn ngei lo khat in pen zu hong dawn e. Ciang a i tua khit ciang a damdam a hong dawn dawn in a tawpna ah mission home ah puak kul maw. Tua pen ama a dingin ah a lungdamna nangawn zong a lungsim kem zo lo, a EQ niam ahih ciang a maw. Tua ahih manin ah ciangin ah, lawm kingai khat bang pen kum 5 kingai in ah, kum 5 a kingai khit ciang kikhen. Tua leh a pasal in na sa lua, biakinn tung zo nawn lo in ah, i inn ah a dawn ding zu lei in ah inn a dawn zel ahi ve. Ciang kum 3 khit ciang pen tua pa pen a mel zong mi bang nawn lo e, pongman nawn lo. Lam khat a gen leng tua lawmngaih kikhen leltak, tuhun ciang bang khangnote in lawmngaih kikhen leltak, amah lo mi tampi om hi lo maw, siatpih nading hi lopi kici thei ahi ve. A hang a tua pa a dingin pen siatpih nading dinmun zah dong hong suak, bang hang hiam cih leh a EQ niam ahih ciang a maw. I ciangin ah i naupang khat zong numeino khat pen laiphi in ah lai etteh lopi khat pen lai etteh a kimawhsak e. Tua leh aman pen dah lua zong hehhuai mah ding ahi ve mate, laiphi in ah etteh lopi khawng lai etteh teh cia zuau a hong kikawk leh pen kiheh mahmah ding. Tua leh khauhual lai in ah aman pen a nu le pa lai nutsiat in ah a suicide note ah bang gelh hiam cih leh, etteh keng ci-in ah tua tawh mah kigui awk ziau e cih dan. Tua pen tua lai etteh cih leltak pen sihpih nading hi kei ve aw kici thei. A hang a EQ niam ta dingin ah sihpihna maw, sihpih ding dong suak ahih manin ah mate i tate zong i kepna ah amau lungsim pen i tel theih nading ah i hopih zel ding mate. A heh ciang a koi dan a om, a lungkim loh uh ciangin amau pen bangtan hih sungah pua hiam cih pen mate nu le pate in ah i theihpih ding nakpi takin thupi maw. Ciangin ah, nupa kal ah zong mate kizopna hoih i neih theih nadingin ah, i dahna i khasiatnate zong kikup theih ding pen nakpi takin thupi a. Tua dan a nupa i kiho theihna kal leh nupa kal a nuam lo cih bang pen om lo maw. In ah Mangkangte in ah mate, the deepest level of marital communication ci-in ah nupa kal ah tua bang a i dahna i lungkim lohnate i genkhiat theih tak ciangin ah pen nupa kal kizopna pen hoihsak mahmah hi maw. Tua ahih manin ah, tua dante pen ei bek a pua lo a mate, midangte tungah, i muan mite tungah i share khiat theih ding, i genkhiat theih ding pen nakpi takin thupi a mate. I tate zong a lungkim loh uh ciangin ah hoih taka ei nu le pate kiang mah mate hong gen theih ding uh pen nakpi takin ah thupi hi cih zong mate gen phapha nuam hang. Ciangin ah, tuhun tak ciangin ah mate, Dietrich Bonhoeffer, German theologian in ah, a genna ah pen hih bang natna, lungkiatna le hehna a thuak mite in ah a thungen a ngai ding uh beng kisam masa pen ci maw, beng pawlkhat in bil ci hi veng maw. I amau pen beng kisam masa pen hi ci. Ahi zongin ah Khristiante sungah beng a zongten kam mu hi ci maw. A khiatna i tel dia. Beng a zongten kam mu hi ci tak ciangin ah Khristiante sungah, oi, ka lungsim na lua, tuate hong cih dan mahmah ci. Lawm aw, phamawh sa kei aw, sawltak Paul zong maw tua bang hi ci hanthawn pahpah e. Amau a gen ding uh genkhia khin nai lo mate. Tua hi ciangin i thu khat peuhpeuh haksatna a nei i tate i lawmte hi zongin ah a gen nop teng uh pen sungkhia masa leh pen amau a dingin ah en hanthotna i piak ngawp sangin ah amau a dingin ah a thu ngaihsak ding mi uh kisam ahih manin ah mate, amau a dingin ah hanthotna sangin i ngaihsak ding pen EQ niam ta dingin ah hoihzaw hi maw. Tua ahih manin ah i lungkham ciang i tate a pan kipan ei mahmah zong tua dan a i hehna i lungkim lohnate pen mate i share khiat zel theih ding pen nakpi takin thupi maw. Naupang peuh hih bang gen kul kei cih khawng mate, ahih kei leh ei lauhuai kei ta kei, tua lel tak maw, lauhuai lo lua, gengen lo khawng kici thei ahi ve. Ang ei a ding a lauhuai lo khat pen amau a dingin ah natna lianpi zong na hi thei e maw. Tua hi ciangah i tate in ah hong gen nop bangbang uh pen mate suakta taka i ngaihsak leh pen amau a dingin ah a EQ san lam hong manawh toto maw. Thu a mang lo deuhte bang pen kawi dingin ah, pom dingin ah mate, i a kah nop uh leh zong i ang a kapsak phial ding e. I tua bang hi leh pen amau a dingin ah a lungmuan theih nading uh, ei nu le pate pen amau kingakna, amau lungmuanna mate, a dah pen a lungdam pen ni un ah, a dahpih a lungdampih pente mah i hih mah bangin ah mate, i tate a dingin ah tua bang ngaihsutna i neih ding pen nakpi takin thupi maw. Ciang tate tung pan zong i lametna mawk neih loh ding maw. In ah a sep theih uh, a sep theih ciangciang uh pen hoih taka hilh dingin ah, gentehna in ah, guah a zuk a leh mate, puanphote khawng tup ding cih khawng na theih tawm ding ahi ve, lawmlawm, hi ciacia phata khawng kici thei e. Ahi hang a nu le pan den ciang vak kei vak ding in ah, ka vak kal guah a zuk a leh puan, i puanphote na seng in aw ci pen ei tavuan e i hilh ding. En pen hilh lo in hi ciacia phata thei lo maw, lawmlawm khawng ci e maw. Ang tua in pen naupang hoihsak lo in ah, tua in pen naupang siasak ahih manin ah mate, amau hih theih ciang, amau sep theih ciang, amau sep dingah i deihte pen nu le pate in ah i hilh ding nakpi takin thupi maw. Ciang innkuan sung khawngah mate, guih theih kham theih zang, zukham khawng mate, ahi zong guih theih kham theih zang khawng a om tak ciangin ah, oi, tuni zu hong kham leuleu, ninhuai sam e khawng kici thei e. Ahi hang a tua dan a i cih sangin ah zu hong kham loh ni tak uh ciangin, oi, tuni bel zu nong kham loh pen nuam taktak ei, ka lung bang nuam ei, ka tawldam ei, i innsung zong nuamsa ngiat ing maw. I innsung zong nuamsa ngiat ing. In ah ka ankam zong lim tuam ei mate, ka ihmut zong nuam pah ding ei ci leng pen amau a ding pen, oh, ka dawn loh tak ciang, ka kham loh tak ciang, ka innkuanpihte in hih zahta nuamsa ci pen a lungsim sung vah hong om zaw ding e. Mawhsak a mate, i phunsan a leh pen amau hong ci vanglak se maw, a neih loh nangawn uh tawh amau pen nek ding a zon beh theite ciang a mate, tua ciang a a hoih lam a mate, a hoih lam a, i bangci ding ia, innkuan sungah tua dante pen kammal hoih tawh mate, i hopih zel ding tua pen nakpi takin thupi mate. Ciangin ah tate zakna ah zong mi hoihna khawng i gen zel ding thupi maw. I mi siatna hi lo in mi hoihna i gen zel ding thupi. Paunak a lian 14 a neu 1na sungah, numei pil in a innsung nuntakna khangsak a, numei hai in a innsung nuntakna susia hi ci. Innsung nuntakna khangsak i cih tak ciangin ah innsung pen innsung lam toto cihna hi ve. Innsung nuntakna susia i cih tak ciangin ah phelphel maw. A inn a neihsate nangawn zong damdam ah a phelphel suak ahi ve. Tua hi ciangin ah mi hoihna khawng mate, mi hoih lohna, innkuan sung hoih lohna khawng i gengen tak ciangin ah a kua hoih lo, ei a gente pen a hoih lo ahi ve taktak a. I muhna mit man lo ahih ciangin mate, ei i sungah hoih lo ahih ciangin a pusuak peuhpeuh pen hoih lo e. Ahi hang a i sungah a hoih om leh pen i muh khat peuhpeuh a sia pen nangawn zong a hoih lam a mu thei e maw. Hih lamsang ah bang, kei bang siapa pen tampi tak tha hong pia zel e, na khat peuhpeuh lamdang sa mei tua dan khawng ah a ci uh ci leng pen amau hoih gel uh hi ding hi ven cih dan a hong ci in ah, na khempeuh pen a hoih lam a sang ziau e, tua pen i tawldam mahmah hi ei maw. Tua dan a i zat theih ding zong thupi. Ciangin ah, khat veivei tak ciangin ah mi khawng zong mate i paktat theih ding thupi, a hoihna khawng zong i phatsiam ding thupi e. En pen a sep uh a nengno khat, a hoih lohna khat pen zon cih taka zong kizong leng pen mu mah lo dia mate, Jesu nangawn zong a mawhna Farisaite in musam hi ven maw, pau bang lo, pau bang lo Pasian tapa nangawn mawhna musam hi ven. I mawhna kizong leng kimu mah lo dia. Ahi hang a mi mawhna zong i zonzon a leh pen a zongzongte pen a hoih lohna hi zong i nge e. Ciangin ah en ei mit man tawh ei tehna pan a mi en in ah teh kawikawi in ah hoih lo cih khawng nei hi ve. Ahi hang a ei hi hoih i sak loh khempeuh pen mi mit ah a hoih lohna hi zenzen lo maw. Ei hoihsak lohte zong mi mit ah na hoih thei. Tua ahih manin ah mate, hih dan i gen tak ciangin ah i tate i pattahna zong tu hun a naupangte khangnote mahmah ko hun lai tua ci kei ve ung a kici den e. Hih pen ken zong ka zak ngun mahmah e maw, ken zong ci kha e. I neu lai khawng in ah biakinn sung khawng ah kitu hithiat in a tawp ciang kici ahi ve. Ang tua hun lai TV, computer, phone cihte pen en mu ngei nai lo hi ve ang maw. I lungsim ah zong bangmah om lo e, i nute ang a i ihmut theih leh pen i lungnuam mahmah e. Ahi hang a tu hun tak ciang a pen leitung khantohna tawh kizui a i tate zong mate, a theihna uh zong hong tam, a pilna uh zong hong khang mahmah in hihte ah mate, kei uh hun lai tawh kibang kei i cih den leh pen i taten pen mate, bangci ding hia, tua pen amau a ding khantohna hi lo zaw maw. Bang hang hiam cih leh leitung khantohna tawh kituak amau a khangto ahih manin i theihsiam ding pen zong nakpi takin ah thupi maw. Tua ahih manin ah ei dinmun panin ah i san theih ciang bek i tate sang cih khawng hi lo dingin ah, amau i dinmun ding pan a zong i etsak siam ding pen nakpi takin ah thupi a, ko bawl a mate, tai bawl sangin ah phat bawl a mate, itna i lah siam a leh tua pen i tate a dingin ah hoih zaw ahih manin ah mate, i hanciam ding zong thupi mahmah ding hi. Ci ciangin ah numei le pasal i kibat lohna mate, nupa bang gen leng pen, numei le pasal pen kibang vet lo hi ve, nupa thu bang gen leng pen, zite khawng pen, nainai khawng pai leng ci ni, nainai pai leng pen, i lut lian le inn sungah i neih loh i kisap pen, sazian pa lo a hih tengah i khuak in a vek a thei khin hi ven maw. Zi pai leng zong mate, tuni nitak ciang hih meh ding, kal khat sung ni khat ni hih meh ding, ni nih ni, ni thum ni, sa ni ni dong i meh ding pen sazian pa lo a, a kilei theite ve numei pen maw. Ahi hang a pasalte ciang a mate van lei ding i vaikhak a, i gen ciatciat a banban a i hilh zong, bang e ka lei ding, a bangte a le kici kik e. Tuate koi mun a om a ci a hong dong kikkik maw, cih dan hi in ah, numei le pasal pen maw, Pasian in hong bawl dan pen kibang lo. Amau pen a hi tiuteu ding, na a sep vua le zong kician mahmah e. Ahi hang a, ei numeite pen mate tua dan hi lo in ah, a hi zia zua maw. Sep khat a na tampi a sem theite hi ve. In ah, gentehna in ah an huan ding in ah, an i huan kawm a en phone ho thei hi ve mate. Phone ho tua kawm a i pam a naupangte zong va sai phei thei lai e. Tua dan a numeite pen kicing mahmah e maw, siam hau mahmah maw. Ahi hang a pasalte ciang a pen lai khat hong sim leh pen, a lai mah hong en ngeungau ding maw. A lai mah hong en ngeungau ding in ah, a kim a pam a kisamsam ta leh, aw a cih ciang bek uh amau mun dang en se lo e. Cih dan hi in ah, tua ahih manin ah, ahi hang a, tua dan a om uh hang pasalte pen a sepna khat peuhpeuh ah, numeite a sang amau pen a sepna uh pen kician zaw in ah mate, zong, bangci dia, i hi sitset zaw e maw, muantak zaw. Tua man mah a, bangci ding a, pasalte pen hih dan hong hih man mah uh zong hi ding mate, Pasian in ah, amah a huh dingin numei khat bawl ci ven mate, Lai Siangtho sungah amau pen huh ding a kisam ngiatte maw. In ah, tua ahih manin i tate zong numei le pasal zong mate kibang lo. Kibang lo ahih manin ah i kepna ah zong ei mahmah in i tel ding pen nakpi takin thupi maw. In ah, numeite pen mate a sep khat peuhpeuh a sem thei maw, a hi zia zua a, a sem thei buai mahmah, phone ho kawm ci, na khat, hun khat sungah thu tampi a gel thei ve numeite mate, ahi zongin ah pasalte pen i cih mah bangah amau pen a sepna khat peuhpeuh a zawh masiah mate, khat zo ciangin ah a dang kipan mate, a sepna peuhpeuh pen kician taka sem in ah hopih themthum cihte pawl pen amau zang ngiat lo maw, pasalte tua pen a tamzaw pasalte cihna hi maw. Tua ahih manin ah, nute bangin ah pen tanute sangin ah tapate pen kihawm thawh zaw den hi ci maw. A hangin ah nute in amau dan mah hisak nuam ahih ciangin tanute pen hilh zong kul lo, nute munphiah khawng mu le amau munphiat nuam pah e. Tapate bel, tun khangnote nangawn inn sungah hi leh pen phone khawng mekmek in ah, i gentehna nu le pate in, hih hua tengah tui va koih phei bak sin ci a kam khat sawl leh, ka nau na sawl lo kici ziau e maw. Amau tua dan a lungsim vua zong sep ding ngaihsun mel lo maw. Tua ahih ciangin i tanu tapate pen hoih taka mate, amau zia i tel ding a, ei mahmah in zong self control i neih ding kisam ei maw. Hih tengah tanu le tapa pen kibang lo ahih manin ah mate, tapate bang pen na khat peuhpeuh zingsang pan a nu ka mawza e, ka tua e, ka tua e cih pen hi den zaw pian maw. Tua ahih ciangin ah, tapate le tanute pen telsiam ni cih zong mate gen nuam ing. Ciangin ah, nu le pa kilamdanna maw. In ah, hih pen nu le pa mihingte khantohna ah, khantohna a sinna vua kum 4 pan kum 6 ah pen dotna upmawh huai lo pipi hong dong thei uh hi ci. I bang hangin ah na gil sung panin ah nu aw nau koi dan ah hong piangkhia hiam cih khawng mate. Bang hangin ah hih ka lawmpa, ka lawmnu in ah cil nei lo hiam cih khawng dong thei uh ei ve. Tua pen naupang peuh tua dan gen lo ci a kihih ziau kha thei e. Tua dan a i cih vet loh ding, i tate pen hoih taka i hilh ding, tua hi kei leh, aw hihte gen pen maizum huai ve maw ci dingin ah, nu le pa theih lohna mun ah amau a phi pen question dotna nei mawk uh ahih ciang a phi pen na zong ding e. Mi tung pan a a sin uh sang ei mahmah in i hilh ding maw. Gentehna pasalte bang pen Nang hong khanglian semsem ding, mukmul neite na mukmul om ding, na le nuai-ah mul hong om ding, na kalah mul hong om ding, tua pen pasal ngeina hi cih mate. Numeite bang hileh pen kum 12 pan 15 tua kikalah mate, nin nei ding cih khawng zong nute in hilh leng pen amah a hun a tun uh tak ciangah buaina om lo ding e. Aw, ahi ding mah ai ve ci ziau thei ding e maw. Tua ih ciangah i tate pen i hilh ding cianginah a diakinah naupangte bang mate, hih na ngawng paninah na kal ciang bang, hih kikal teng pen kuaman khoih thei lo ding. Tua dan hong khoihsak a om a leh zong mate, hong genin hong theisak in cia i tate zong i vaikhak ding, tua pen nakpi takin thupi maw. Mi khoih theih nading ciang le khoih theih loh nading ciang zong mate, tua dan khawng zong i tate i hilh ding pen nakpi takin thupi maw. Cianginah tuhun cianginah leitung khantohna tawh kisai inah numei pasal a ut mate, pasal numei ut cih dan khawng om inah, hihte pen mate, pa le nu, pa le tapa, nu le tanu kizopna hoih i neih ding kisam maw. Bang hang hiam cihleh, tua dan om kei leh pen naupang pawlkhat pen pasal hi napi inah numei puan a silh nuam cih khawng om thei e. Ciang numei van a deih, numei kimawlna bekbek a deih cih khawng maw om thei. Tua dan a om tak cianginah nu le pa ten naupang hi ven phamawh kei ei cih ziau loh ding maw. Boi aw, nang pen pasal na hih ciangah Pasian inah pasal dinga hong bawl na hih ciangah nang pen hih dan ding hi lo, hih dan ding na hi ve. Nang pen numei dinga hong bawl na hih ciangah nang pen hihte pawl nang a ding hi lo ci-a nu le pa inah hoih taka i hilh kei leh mate, tuhun tak cianginah leitung khantohna tawh kizui inah gam khangtote banginah, ka ta uh pen numei ding maw pasal ding thei lo, ama khensatna hi cih khawng zong hong om ta mate. Tua ih ciangah Pasian inah nang pen pasal dinga hong bawl hi, nang pen numei ding mah hong bawl hi cih pen maw i tate hoih taka i hilh ding. Cianginah kiten ma inah nu le pa mate omkhopna cih khawng pen zat loh ding, Pasian deihna hi lo hi cih khawng zong maw i tate pen i hilh ding nakpi takin thupi maw. Cianginah tuhun tak cianginah mate khangnote a diakinah hih nu le pa omkhopna zong a en lo teng khut lam vo hong ci lian leng pen khatvei zong a en nai lote khut lam vo ci leng pen khut lam ding pen kitawm mahmah kha thei ding ai ve tuhun cianga maw. Reels tampipi kibawl inah tua dante etna hanginah nupa kal a buai zong mi tampi tak om maw. Hihte khawng zong i theih ding kisam e. Bang hang hiam cihleh ei pen sang hoihte a kah man lo inah Malaysia direct ah a tung kitam zaw inah kisin man lo ci ziau ni ei sang khawngah. Tua ih ciangah hih dan video te khawng nupa khat bang pen amau a nupa kal uh buai inah tua le a pasal inah ka zi tawh pen tate ka makaih ziau, ka sum le pai zek ziau kibang thei lo ahih maninah ko bel kikhen loh phamawh hi ci. Ahi hang a thu a dot taktak uh cianginah a pasal in tua dan video te nak et lua maw. Nak et lua inah a lungsimah bang ngaihsun hiam cihleh, kei bel ka zi mate hih daninah ka zi pen nuamtakah a bawl thei lo hing, kei mahmah zong a kicing lo hing ci. Ciangah tua kha ciang ka zi mahmah zong mi a bang lo hi inteh cia hawmthawhna lungsim hong nei e maw. Hawmthawhna lungsim hong nei inah tua dan pen a taktaka tua pen na en kei leh om lo ding e, tua dan video na en kei leh mate. Ahi hang tua dan en, et loh theih loh leitung khantohna tawh kizui a om ahih cianga mate. Ahi hanga hih pen i theih ding education pilna i sin nadinga mate a bawl hi lo inah tua dan nu le pa omkhopna cihte pawl pen entertainment muhnop dinga min sum met bawl nadinga a bawl uh cih pen i theih ding thupi hi. Tua i theih kei leh pen tua dan ding kisa kha thei inah mi a buai tampi om mate. Sum met bawl nading i cih tak cianginah sum met bawl nading ahih ciangah a en ding pen mi tampi hong kisam pah mate. Mi tampi na et theih nadinginah khatvei et khit tak cianginah et kikkik nopna lungsim pen neih ding kisam a mate. Tua a et kikkik theih nading unah pongman natural cih dante kingah lo inah pongman sangah a tungnung zaw kineih ding hong kisam e. Tua a kineih uh tak cianginah bangci nia tun India te hi movie khawng, Kalaka khawng a en ngei om ding i veng en zel. Mintate khawng hong pai dinginah lei pen hong tuan leh pen vui khut ceuceu ei ve mate, a kim a pam lok mang ei ve. Tua pen a taktak hi lo. Ci pen ei a enten zong thei e, muhnop i sak mahmah hang mate. A hang a muhnop kisai ciang ki en en e. A pang khawng uh kibeng le pen huih khawng hong nung inah kimut mang inah a biang khawng uh sawi mang hi ven maw. Tua dan khawng pen a taktak hi lo e. A hang a en muhnop sai ciang ki en. Tua dan mah hi, nu le pa omkhopna cihte zong mate. Tua dan mah min a kinei a sum met bawl nading uh ahih maninah hihte pen a taktak hi lo ahih maninah mi kinei hi ci zong i theihsiam ding. Tua hi kei leh mailamah hihte inah pen i nuntakna sungah mate kimuanlahna nupa kalah maw, kimuanlahna cih zong omsak thei ahih maninah tuate khawng zong i theih ding thupi sa ing maw. Cianginah social media maw, addiction inah nidang inah guih theih kham theih pen kisuai in ki addict, tuhun tak cianginah TV screen, computer cihte pen mate, bangci ding inah kizongsang zaw ta maw. Hihte pen pumpi siasak inah i lungsim i kha dongah mate hong sukha ahih maninah pumpi i cih cianginah mate i mit siasak, i gilpi ah, i lungsim ah buaisak maw. Tun naupang pawlkhat bang pen en leng khuamial khawng a lau om e. Khuamial lauhuai ci kuaman gen lo hi veng maw. Amau bek khawng om le pen lau in ah mate om ngam lo cih khawng om ahi ve. A taktak a tua pen a TV, a phone, computer etna pan hi zaw maw. Naupang pawlkhat bang pen innkuanpihte lo ngal muang ngam lo maw. Midang himhim pen lau ngiat cih khawng zong om in ah, pawlkhat bel a haipih zong om e. Tua hi ciang a i taten zong mate screen a et uh tak ciangin ah bang dan maw, tua dan a lau cihte pen a tamzaw pen hi crime scene lam a ente hi zaw pian mate, kithahna cih dante maw, a ente bang lau in ah i tate pen phone en lo ding cih khawng hi thei lo ahih ciang a mate, tu hun ciangin ah TV en vet lo ding cih khawng hi thei lo. Tua hi ciang a amau ette pen bang hiam cih mate, amau a dingin ah a hoihte mah zong i etsak ding pen nakpi takin thupi hi cih zong gen nuam hang maw. Man dekdek ta hang ei, cim ta hia. In ah ciangin ah tu hun ciangin ah social media pen zuau tam mahmah mate, nung deuh in bang cancer zatui cih i mu hia le. Tam mahmah ang, tuni dong ciang tua cancer zatui tawh a dam cih om nai lo hi ven maw. Tua hi ciang a online i muh khempeuh pen up loh ding maw, up ding hi lo cih zong kitheisak nuam hang. In ah tun kei bangin gentehna in ah lai hong gelh ding in ah, bangci dia, na bil le na ngawng hi danin kai le teh tua natna dam khawng ci leng pen a um pawlkhat mah om ding e. Tua hi ciang a social media i muh khempeuh pen up loh ding, a tamzaw pen mi in ah mate, bangci ding hia, amau hi view hauh nading cih khawng a mate, lai kitenten video kikhah cih khawng hi zaw pian in ah maw. Ka cih tak ciangin ah i khangno hia, Thasingte pawl genna hi lo, amau a te bel hoih ngiate mi a dingin ah khantona cih khawng om in maw. Mi i tel lote hi thu post khempeuh pen up loh ding cihna hi zaw maw. Ciangin ah hi social media pen maitang kituahna hi lo ahih manin ah mate, kizahtakna om lo ahih manin ah kammal hoih lo mate, kammal sia pen tam cih taka tam maw. Tua in pen mihing lungsim sungah a hoih lo ngaihsutna piangsak a, tua in ah i pumpi dong siasak thei ahih manin ah hih pen i kidop ding thupi a. Ciangin ah screen time ci-in ah American Academy of Pediatric te in ah guideline a bawlna vuah maw, kum 1 le a lang nuai lamte in ah innkuan a video call a i kihona ciang lo ngal etsak loh ding ci ei. Kum 1 le a lang nuaite in ah video call innkuan a i kihona ciang bek en ding ci maw. En bel an nek kawm khawng in ah a mai vuah tung linlen in ah mate sawtpipi ensak, tua pen naupangte a dingin ah lauhuai hi ci. Amau pen a ci le sa a mit mahmah zong mate ngek lai in ah, tua hi ciang a amau a dingin ah video khawng et loh ding mah hoih zaw maw. Ciangin ah kum 1 le a lang panin ah kum 2 kikal sungin ah nu le pate i kepna sungah maw, nursery rhyme cih bang en dingin ah tua pen nai 1 sangin ah a tamzaw lo en ding ci ei maw. Ciangin ah kum 2 le kum 5 ten ni khat a nai 1 sang a tamzaw lo ci-in ah, kum 6 pan 12 picingte in ah ni khat a nai 2 sang a sawt lo et ding ci maw. Ni khat a nai 2 sang a sawt lo et ding ci ei, khangnote. Kua teng i ong dia maw, ni khat a nai 2 sang a sawt zaw lo maw. Tua hi leh i cidam nadingin hoih a, online nak zat in ah i khuak siasak thei in ah mate, tang lo a mun khat a tutcip ahih manin ah cidam nadingin hoih lo maw. Tua ahih manin ah hihte i gen tak ciangin ah i zui zo kim kei zongin ah mate, leitungah mipil misiamte in ah ei a dingin ah a hoih penpen maw, i zat ding naupangte khanglaite in a siatpih loh nading a mate, a hoih pen ding a a gen uh ahih manin ah mate, hihte tungtawnin ah ei mahmah in zong i tate screen maw, phone, TV, computer i etsak dante ah pen bangci hihte tungtawnin ah i ki-adjust siam ding pen nakpi takin ah thupi ding hi maw. Ciangin ah phone khawng nak et lua uh leh pen an kam uh zong hong lim lo mate, an nek hun, lup hun, ihmut hun cihte pen hong kilaih ahih manin ah tuate ah nu le pa in ah mate, i pilvang ding thupi a mate, tate pen hun pia a maw, i makaih i pattah ding kisam hi. Tate kibang kim lo uh ahih manin ah amau zia thei a makaih ding kisam hi maw. Tate tungah khauh lo lo ding. Tate tungah i khauh luat a leh pen tate pen ei kiang pana suahtak ding hong ngaklah ding in ah, nu le pa tawh kikhen ding pen hong ngaklah kha thei ding maw. Tua hi ciangah amau zia thei a mate, ahi thei a kisap a leh zong tate tungah mawhmaina nget ding pen haksa sak loh ding maw. Ciangin ah muan ngamna in ah muanhuaina piangsak thei ahih manin ah i tate zong i muan ngam ding nakpi takin thupi maw. Amau tawh kituak a nasep ding maw, i guan ding in ah tate thu ngetsak a mate, Pasian min tawh thupha i piak zel ding zong nakpi takin ah thupi hi ci maw. Tua teng a gen hi ning ah, a tawpna ah, a tawpna tangthu khat tawh hong khup ning in ah maw. A sok tangthu sungah a za khin zong om ding in ah, ui khat in ah sagote kiang panin ah saguh limci mahmah khat tuah hi ci. Tua leh tua ui pen a inn ah tua saguh pen ne ding in ah, a inn ah nek ding in ah ciahpih in ah, lam kawmkal ah pen lui khat na om in ah, tua lui tungah pen, Tua lui tung, lui kan dingin ah kah leitungah a kah, kahto in ah a nuai etsuk a le a pai kawmkawm a, tua ama lim pen mu, ama lim a muh tak ciangin ah hua ui saguh tawi pen limci si e ci sut sawm in ah a kam a kat a le ama a pen kia in ah a lim lah hong bei ziau e. In ah hih gen nopna ah mate, i tate pen leitung i nuntak sung bek hi lo in ah mate, Pasian kiang dongah tawntunga Pasian kiang i tunpih dingte ahih manin ah, inn le lo, sum le pai, van le na, nek le dawn a kisam mah hi, hih leitung i om sungin. Ahi zongin ah tate en man lo liang mate, pattah man lo, don lo liang a mate, i leitung van le nate i zon a, i buaipih zawk a leh pen, ui, hih ui in ah mate, ama lim mawkmawk, tua a huaihamna tawh tuate, tua ama lim sunga saguh a sut sawm ciang a taktak a tan mah bangin ei zong leitung nate sungah mate i buai luat a leh pen a taktak zaw i tate tawntunga Pasian kiangah i tunpih ding tate pen mangthang kha ding ahih manin ah mate, i tate a dingin ah hun pia ni. Tate i patna pen Pasian na i sepna mah hi. Pasian hong thupiakna ahih manin ama hong thupiakna zui a mate a tangtun theih nadinga hanciam a i tate i makaih tak ciangin ah, Pasian deihna a tangtun theih nading i makaih ciang ei pen Pasian nasemte i hih manin ah mate, i tate a dingin ah hun pia a, tate i pattah ding nakpi takin thupi ahih manin ah mate, tuni in ah, nu le pate khempeuh maw, tate Pasian kiangah tunpih a mate, hih leitung nuntakna mahmah sungah zong maw, a cingtak nuntakna nei a ama kiangah mate, i Topa Pasian kiangah a tunpih kim zo ciat dingin Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua teng kei hun hisak ni ei, lungdam mahmah, siapa in ah mate tawpna thungetna neihsak le maw. Halleluiah. Huai thai ngah hia? Thupi mahmah mate. Pasian thu bek hi lo in ah, hih dan pawlpi sungah kimakaihsia, innkuan hi ta leh, naupang hi ta leh, kisam mahmah thu tampi tak sianu tungtawn in ah zakhai manin ah nakpi takin ah lungdam hangin, a za a ngai bek hi lo in ah, tuni a kipan in ah nuntakpih a, kalsuanpih a, i nuntak ding cih zong tuni in ah a thakin ah kipulak nuam hang ei. In ah lungdam hangin i vekpi in ah dingin ah, ken lungdam kohna thungetna le i ankuang a ding ahi zong mate, pawlpi phatnate zomto in ah tua tawh i hunte zawhbawl hi ni in ah, ei mahmah huai i vekpi in ah thu ngen khawm leng lunggulh hang ei maw. A diakin ah, tuni naupang, Sunday school naupangte ni ni mah bangin ah i tate mahmah, ei pilna ei siamna tawh pattah zo lo ding i manin ah Topa mah tawh kop a mate, tuni in ah i zak kammal om mah bangin ah lungsim kha pumpi a cingtak abundant life mate, tua nuntakna ngah theih nadingin ah ei mahmah in zong i tate ding thu ngetsak in ah thupha pia in ah, ei mahmah zong Topa dingin ah ki-ap ngiat in ah i vekpi in ah thungetna nei khawm leng lunggulh hang mate guai. Topa mai i vekpi in ah thu ngen in ah, kiko khawm ni, thungetna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Topa Pasian, Topa lungdam ung. Pa Pasian, leitungah Topa mihingte nangmah in hong bawl in ah Topa, Pa Pasian, Topa a cipha ding, leitungah Topa tampi suan le khak tampi nei dingin ah Topa nong bawl a nong piangsak a, Pa Pasian, tua tungtawn pan Topa nangmah in, nangmah in Topa na kammal sungah note, zipi in ah tanu tapa, mokha in ah tanu tapa suan le khak nei un na ci mahmah hi. Topa nangmah in, pawlpi sung nangman thupha hong pia in ah, innkuan hi ta leh Topa, mimal hi ta leh Topa nangman thupha nong pia a, Pa Pasian Topa tuni in ah ka zak uh thu Pasian kammal tawh hi ta leh nisim in ah kalsuan zia ding, nuntak zia ding, kha bek hi lo in ah taksa pumpi cidam nadingin ah Topa ka zak uh thu le late Topa nangmah in, ka zakna uh om mah bangin ah Pa Pasian tate pattahna ah, Topa nangmah in ah Kha Siangtho mah nangmah, nangmah mah in ah Topa nangman hong huh inla, tate lam man ah a kaih, tate lam man ah a tawnsak Topa nu le pa ka hih theih nadingin zong nangmah in tha nguan inla nangman thupha hong pia ngiat ta in. Pa Pasian lungdam ung Topa, nuam ung Topa, nisim in ah Topa nuntakna kalsuannate sungah a kitangsam Topa, mipil misiamte i research na bawlna panin ah Topa, Topa hong pulaknate ahi tuni in ah Pa Pasian ka zak uh thu le la khempeuh Topa, Topa a za bek hi lo in ah nuntakpih a, Pa Pasian zui in ah Topa, cing in ah Topa, hih ka cinna uh hangin ah Topa mailam ah Topa mi thupi milian, Topa nangmah in na tate mimal kim Topa nangman hong suaksak ngiat ta in. Lungdam ung, nuam ung Topa tuni in ah Pa Pasian Sunday, CD nipite Topa nangmah in nong kithuahpih a, ka hunte uh Topa a kipat a laizang a tawp dong lungkimhuai tak le lungdam takin ah Topa nong tonpih, nong makaih, nong kalsuanpih manin na tungah lungdamin nuamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Pa Pasian, tuni in ah ka zak uh thu om mah bangin ah, aw Topa, kha bek dam hi lo in ah pumpi taksa, lungsim kha pumpi, Pa Pasian, cidam in ah Topa, nangmah in ah Topa, mimal kim Topa nangman thupha hong pia ngiat ta in. Lungdam ung, nuam ung Topa, nangmah in biakpiaknate sungah Topa nangman nuamtaka nong kalsuanpih, nong kithuahpih khit tak ciangin ah Topa, tuni in ah Topa nek ding dawn ding, aw ante Topa a sem a bawlte nangman thupha hong piaksak inla, hih bangin Topa, aw neihval lamval hi nei het lo in ah Topa nangmah itna le Pa Pasian kiphal takin ah, aw Topa ante hong piakhia ahi. Aw Upa Khai Cite innkuan sungah Topa nangmah hoihna a thakin ah, aw tung henla, Pa Pasian piakkhiatna thupha om a, Pa Pasian Topa nangmah in a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongah nangman nong thuksak nadingin hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian Topa, hih ankuang a zang ding mimal kim tungah Topa na hoihna thupha hong tungsak inla, aw Topa, ka pumpi uh damin, ka taksa uh damin, kha pumpi taksa damna ankuang nangman hong suaksak ngiat ta in. Lungdam ung, nuam ung Topa, hunte hih ciang nuamtak nong kalsuanpih, nong kithuahpih nate tung lungdam thu ko in, kote nuntakna, kote kalsuanna, kote maban hihna khempeuh nangma khut siangtho sungah kuamah mindang suang het lo, sihna len zo lo thokik ka Topa Nazareth khuami Jesu nangma min siangtho suangin nangma mainawt thakin hong ki-ap ung Pa Pasian. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw. Phat un vantung mihonpi in zong. Phat un Pata le Kha Siangtho. Tuni CD nipi Topa maipha zongah hong pai Topa mi siangtho khempeuhte tungah mong nei lo i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hong gupkhiatna thupha le nisim eite lam hong laka hong makaih hong huh Kha Siangtho kilawmtatna thupha in tu le a tawntungin eite tawh om tawntung ta hen. Amen. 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 Amen, amen, amen. Lungdam hang ei, kikhawm mimal kim Topa'n thakin ah thupha hong pia hen. Naupangte group photo kizaih ding maw? Hong pai vo, hong kahto vo, naupangte siamah teng zong. Puanthak silh teng man kizaih ni maw? Naunau teng pai vo, naunau te zong pai vo. Puanthak silh teng. Pa ding e. Hong pai vo, hong pai vo, man kizai ding. Man kizai nei, pai vo, naupangte. Hello, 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 hello. Khangnote, khangnote, khangnote. Tutphah teng na seng phot un la, tua ciang sabuai teng a ban a ban in ah gualto ni in ah, sanpiu pen hih ninbung kim teng a koih ni in maw. Hawm ziazia ni. Kuang thum kuang li ta peuhmah ngah ni, guai tam peuhmah hi. Naupangte man kizai ding, kahto pah vo, stage tung lamah. Ei, Sunday school naupang peuhmah, guai man kizai ding, man kizai ding, kahto pah vo. Khangnote kuamah na om mawkmawk kei vo, guai khan sungah sabuai na la un la. Ok, nek to lai vo le tawm. David e le. David, koi a om na hi ta lawm? David, David, ya, Sunday school lamte om man aw, phot phot aw. Dawm hoih. Tua nong ci kha ko le cia. Okay. Thank you. Kha lai sai. Nungakte na sia lua, na sia lua. Khangnote. Guai, sanpiu tam mahmah hi, kuamah na ciah kei vo. Ne khawm ziazia ni. Ok. Koi, tutphah koih dah leng ahi ve mate, din kawmsan ni yo. Koih di e. Aw. A lem dia. Khawh uh. A tung pan kap suk le cin nga lo maw? Khawh uh, man, i tate man kizaih nuam dan hi. Tuni bel Sunday school te. Amau thu thu dan hi guai. Na kheh nem siam bo. Ok, kuamah tangtang lo maw? Oh, hiah man kizaih siset ding. Na nungak uh te net kik dih uh. Ok. I lem ta hia leh. Nau naute. Ok. Ok, kuamah na tang nawn kei vo le. Man kizaih ta ding, man kizaih ta ding. A hoih thei penpen na om vo le. Ok, David, a lem ta hia leh. David, David, မြန်မြန်လေး. Okay. Koi maw, hih camera te ni khat ngak kul dan hi vo. Sanpiu bei ding ahi maw, kinawh vo. Ok, man tai leh. Ok. Na ding suk ia. Man kizaih ding maw. Ok. Ia, hi nen mama India kalapa nen vo, India. India neng tui bawl pa. Ok.